Bore da bawb. Chroeso arbennig I gwestai ni bore yma, sef Carol Williams, sy'n chi. Neu fel mae yn cael ei hadnabod, fel Carol Garddio, gan bawb erbyn hyn dwi'n meddwl. Ac mi ydyn ni'n ffodus iawn o gael ei chwmni bore yma, gan ei bod hi'n wraig brysur tu hwnt, a galw mawr am ei gwasanaeth, yn enwedig amser hyn o'r flwyddyn, gwneud y swydd mae'n wneud ar hyn o bryd yn trin gerddi pobl eraill, a dwi'n siŵr bod nhw'n lwcus iawn ei chael ei. Mae'n gallu troi llaw at unrhyw blanhigyn. A mae hynny'n, ar ddechrau Gwanwyn fel hyn, mae galw mawr am ei gwasanaeth i. Mae'n byw yn ei Norwig, ac yn sicr mae'r hedyn wedi ei blannu ynddi ers yn ifanc iawn, fel dwi'n deall. Mae'n dilyn yn ôl troed a diddordeb i'm ham mewn garddio. Mi oedd i'm ham yn arddwraig Penigamp. Ac hefyd, mi oedd gen I ryw gyswllt efo cymydog, ac oedd hi'n ffodus iawn o gael mynd I tŷ gwydr cymydog ac yn cael helpu hwn ac yn dysgu llawer yn ôl I droed o dwi'n siŵr. Mae hi wedi bod yn y maes yma ers 28 mlynedd erbyn hyn, a'r diddordeb wedi tyfu a datblygu drwy'r blynyddoedd. Gall hi ddim hyfforddiant erioed, ac mae wedi dysgu wrth fynd ymlaen drwy'r blynyddoedd. Mae hi'n llais cyfarwydd I ni gyd ar Radio Cymru dros 20 mlynedd, ac mae wedi, gyda'i chynghorion gwerthfawr dwi'n siŵr I bawb. Mae wedi ymddangos ar Pnawn Da hefyd, sawl tro, a rhaglen Garddio mwy. Ac yn y gorffennol hefyd, mi oedd hi'n cofio nôl I rhaglen Jonesy a Geraint Lloyd, ac mi oedd hi wastad yn barod hefo'i chynghorion ar ei rhaglenni nhw. Mae wedi bod yn rheolwraig hefyd am gyfnod yng nghanolfan Seiont Caernarfon. Rhai yn chi yn y parthennau o'r gogledd yn ei nabod i'n dda, dwi'n siŵr. Mae wedi bod mewn sawl cangen o ferched fawr yn rhannu ei gwybodaeth a'i chynghorion. Mi gawson ni chwmni hi 19 rai blynyddoedd yn ôl, ac oedd hi dod â llwythi o botiau hefo hi, ac oedd hi'n llawn brwdfrydedd. Mae'n barod iawn I rannu ei gwybodaeth a'i chynghorion. Felly, fel y gwelwch, mae ganddi stor o wybodaeth a phrofiad, a dwi'n siŵr y bydd hi'n ysbrydoli I ni gyd y bore yma I fynd allan yna I wneud hyd yn oed bod gennych chi ardd fach neu dim ond potiau falle, neu gardd enfawr. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr, Carol, am eich sgwrs, a dwi'n siŵr y byddwch yn barod I ateb ambell gwestiwn falle ar ddiwedd y sesiwn. Bydd na resi ohonyn nhw, dwi'n siŵr. Croeso cynnes. Diolch yn fawr iawn I chi, diolch yn fawr am y croeso chi gyd, a hyfryd gweld chi I gyd yn barod yn disgwyl amdana. O'n I'm yn siŵr iawn, os o'n i'n gallu ymuno efo chi bore yma I gychwyn efo, ond dwi'n gallu garddio, ond dwi'n technophob go iawn yn beth, felly dwi'n falch iawn bod Tegwyn yn ei afel yn llaw I wneud y pethau yma I gyd, lle. Dwi'n garddio yma fan hyn Di Norwig, a felly mae'r tymor tyfu falle fan hyn yn fyr ofnadwy, lle. A mae gennau bob math o broblemau, falle, mae gennau lom bob man o gerig a malwod atha chi gyd, dim llawer o brydd. Dwi'n chwerthin yn aml iawn os byddai'n gwylio pobl fatha Monty Don i'n mynd allan I wneud twll I blannu rhywbeth. Os dwi'n mynd allan I wneud twll I blannu rhywbeth cyffelyd, byddai'n mynd allan efo cai barhaw yn llythrenol I wneud tyllau, lle. Ond dros y blynyddoedd, dwi wedi adeiladu gardd, wel, dwi'n meddwl, eitha sylweddol, mae'n acar o ran maint, a mae gennau lwythi o wahanol ardaloedd yni hi, lle. Dwi'n meddwl bod Tegwen, wyt ti'n mynd I chwarae yr lluniau mi yna I siarad drwyddyn nhw, dwi'n meddwl di'n hawdda? Newn ni'n trial yn gorau nawr. Reit, dyma sydd oedd yr ardd yn edrych peth oes I yma I gychwyn efo y gyntaf un, lle. A fel os nhw wedi symud ymlaen drwyddyn nhw'n ar y deg neu siarad chi drwyddyn nhw, lle.
ond dwi wedi newid dipyn ers hyn, diolch byth. Felly. Rwan dyma di y ffrynt y tŷ, fel ydych chi'n newid fel be oedd o cynt, a rwan mae o'n edrych fel hyn. Ond i wedi gorau gwneud y cwbl lot efo'r haw a caib, dwi wedi cael JCB na dim byd yma i fyny rwan, ond mae o'n dod yn ei blaen efo lot o waith caled, a mae'n esgyr ni am bob peth yn brifo gynnau. Reit, mae gen i fan hyn potiau, sgynnau rhan y tŷ ar hyn o bryd, efo lliwiau yn nhw, a dwi'n gwybod os da chi'n gallu gwneud y lluniau yn fwy ar eich sgrins chi, neu jyst gweld beth sydd chi. Ond yr blodau melyn yna, Dyroncium ydi enw'r hwn, a Little Leo ydy'r hwn. Fydda i yn y potiau, fydda i'n rhoi planhigion parhaol, fel welwch chi, yn y pot mawr glas yna, mae genna i goeden geirios fychan. Ac ar ôl iddi flodeuo, fydda i'n ei socio hi lawr yn bach mwyn cadw hi maint go fychan lle. A wedyn dwi'n rhoi planhigion eraill i fewn yn y potiau hefo nhw. Ond tric bach slei chi'n de. Mae'r rhain di bod cyn rwan yn llawn o gennin Pedr. A fel mae cennin Pedr yn marw, yn lle bod nhw'n edrych yn hyll yn eich potiau chi, be fydda i'n neud, a chi'n gweld reit wrth wilod rhwng y ddau bot lle mae'r primulus i fewn yn efo. Mi welwch chi mae'n botyn bach a dim byd arno fo. Dwi yn suddo potiau o gennin Pedr a bob math o fylbia, dwi'n gwneud peth efo tulips, i fewn yn gyfan gwbl i'ch tybiau chi. A dyn ni'n munud maen nhw wedi darfod, yn lle bod chi'n gorau edrych ar y gwyrni ma'n marw lawr ac yn edrych yn hyll. Maen nhw'n marw lawr, da chi'n gallu tynnu nhw gyd o'na a rhoi nhw'n ochr y shed neu yn ochr y garej neu beth bynnag ac yn ail blannu'ch potiau chi. A felly da chi'n gallu dal i fynd ymlaen a cael sioe yn edrych yn reit da drwy'r tymor lle, a peidio disgwyl iddyn nhw farw lawr. Ond peidiwch da chi yn os glywai i bod unrhyw un o'na chi'n mynd o gwmpas yn torri dail eich cennin Pedr cyn iddyn nhw farw lawr, fydd yna chwip dyn go iawn ynddo. Da chi eisiau gadael iddyn nhw farw lawr, cos mae'r gwyrddni yna yn mynd i ychwanegu maeth i'r bylb ar gyfer gwneud gwell blodau flwyddyn nesaf. Ac os ys gennych chi fylbiau, gwch chi weithiau y daffodils yn enwedig, bod chi'n mynd cael blodau nhw, maen nhw'n ddall lle maen nhw'n gael nhw. Maen nhw'n dydwy bylbiau bach wrth ochr y rei eraill bob tro ar ôl yn nhw flodeuo. Felly os dyn nhw wedi pacio'r hyd dyn, maen nhw wedyn i'n lle gyda nhw i ehangu a bildio y blagur i wneud blodyn. Felly codwch nhw, splitiwch nhw ac ail i blanwch nhw a rhowch ffid bach iddyn nhw efo hylif gwrtaeth a mi ddylen nhw ddod ati hunain wedyn lle. Reit, so ni am symud ymlaen. Reit, dyma chi eto. Hwn ydy'r, pe dwi'n agor yn drws ffrynt rwan, hwn ydw i'n sbiad ar y bore yma. Mae gennau'n nghoeden Camellia ar ochr a dwi'n sbiad ochr y bryniau'n pen arall. Mi gath hwn i ddifro yn llwydd, fe gathon ni'r Beast from the East. Mi oedd y Camellia yma gath i'w racsio go iawn lle fo'r gwynt, a mi oedd y bordar o'n blaenau ni, oedd y coed mawr oedd yna i gyd wedi cael ei disgyn drosodd felly hefyd lle. Ond mae wedi dod yn do, ac yn enwedig y Camellia, mae wedi dod yn ei hôl rwan llawr faint, a lenni dwi'n gorfod thocio hi'n dol lle. Ac os da chi angen tocio, yr amser i wneud ydy syth bin ar ôl iddyn nhw ddarfod blodeuo lle. Cos nhw'n chi adael rhy hwyr, diwedd yr ha, maen nhw'n dieddol o wneud i'w buds ar gyfer blodau y flwyddyn ganlynol lle. Ac gnewch yn siŵr ydyn nhw'n sychu allan diwedd yr ha, neu fe gennych chi uniad gwan ofnadwy rhwng y blagur blodyn. A pe fydd yn dywydd oer pe nhw'n dechrau agor yn y gwanwyn, gowch chi weithiau mae'ch buds chi gyd yn disgyn, mae'r rhain di disgyn rwan, cos mae'n dod i'w ben lle. Ond mae wedi bod yn ffantastig lenni lle ynddo. Ar y fath eto fwy o blanhigion parhaol a rei i roed yn bach o wmff. Diolch yn costio gymaint i chi wedyn, os da chi roi planhigyn parhaol i fewn yn eich potiau, a wedyn da chi mond eisiau newid rwy neu ddau o blanhigion, diolch yn costio hanner gymaint i chi wedyn drwy'r gwahanol dymhorau. Ni symud ymlaen efo yma. Reit, dyma chi wan eto yn dol i Pilyshima i ddechrau fo. Dyma oedd, mae'n ngar fi mynd reit lawr at y wal gwylod yna, a mae'n dar draws, wedyn da chi'n gweld y draws, da chi eisiau symud ymlaen eto. Reit, dyma ni rwan, darn lle da chi newydd fod yn sbiad arno, sa chi'n troi yn dol i sbiad i fyny, dyma di'r beth da chi'n weld rwan, a dros, so da chi'n mynd yn dol, a mynd yn dol o hwnna, lle mae'r bocs ma rwan, mae'n fwa, y bwa, o da chi'n mynd yn dol rhy bell rwan. Oh, sorry. Come on, rwan, Tegwen, i'r expert i fod.
Reit, so mae gen i'r bwa fan hyn, a jasmine sgan i mynd dros y bwa yma fan hyn. Ac os da chi'n tyfu jasmine ynddo, peidiwch â bod yn rhy barod i ddeud, dydy hwn yn flodeuo. Fi o hwn gyna i am 6 mlynedd, ac oedd o'n tyfu ac yn tyfu a dim byd o lodau, ac o'n i wedi dweud, reit, os ha ti'n held y draed i flodeuo lenni, wyt ti'n mynd o'ne i'r compost. A mae rai bod i'n glwed i de, because dwi rwan yn cael sioe, pa mae o'n i flodau yna, mae werth i weld, ond i'n methu ffidio llun pan i'n chwilio am lyniau. A mae'r arogl o'r hwn yn ffantastig. Dwi jyst yn rhoi rhyw drim bychan iddo fo, dwi'n trimio fo yn galed iawn y llun dol. A wedyn, welwch chi'r blodau bach melyn yna, blodau menyn ydy'r hein, maen nhw'n ofnadwy hei, mae gen i bob gardd bla o chwynyn, ac yn yr ardd yma, yn nhw ydyn nhw mewn ffordd. A fyddai'n gadael nhw'n flodeuo, ac yn os maen nhw wedi blodeuo, fyddai'n codi nhw o'ne, a maen nhw'n dod ni ôl bob blwyddyn wedyn, llyn. So, os da ni eisiau symud ymlaen eto. Da ni'n stuck wan yna. Reit, so dyma ni, da chi'n dod lawr, hwn oedd lle dwi'n dod i fewn i'r ardd, dwi'n symud ymlaen eto. Dwi wedi gwneud stepiau i ddod lawr fan hyn a border, a hwn yn gwylod un yr ardd eto'n sbiad i fyny, lle mae'n ardd lysiau fi, a nefo'r tulips eto. Dydy'r hein im wedi i'w plannu i fewn yn y borderi, ac adeg yma'r flwyddyn, os bod gennych chi gymaint o dyfiant gwyrdd, da chi gallu rhoi y potiau fel maen nhw yn y borderi, a da chi'n sbiad ar hynny wan, da chi'n callach bod fi ddim wedi plannu nhw yn y borderi. A'r rheswm dwi'n mynd gwneud nhw yn y borderi ydy, mae gen i lwyth o lygod a bob math o beth yn byw yn y ddiar fan hyn, sy'n di bita dros y blynyddoedd, gwerth, dwi'n ni'n faint o arian o fylbiau felly, a dwi'n gweld nhw'n haws iawn, yn yr ydref, byddai'n plannu bylbiau i gyd mewn potiau, pan maen nhw'n dŵad, mae'n lyniau bellach ymlaen, pan maen nhw'n dŵad bron yn barod i blodau, byddai'n rhoi nhw yn y borderi fel hyn, a wedyn oedd yna sioe drosodd, tynnu nhw yn eto, so da chi'n cael newid drwy'r amser, a maen nhw'n tyfu'n llwyddiannus iawn fel e hefyd. Os da chi rhoi nhw mewn potiau, rhowch rhyw inch neu 2 o gompost yn y gwylod, a wedyn rhowch wely o reian ma'n y fine grit, mwyn nhw'n cael ister nhw, mae bylbiau, dyn nhw'n licio ister mewn lle glyb o gwbl fi, a wedyn llenwi fo compost. Ac o ran plannu, os da chi roi nhw mewn potiau neu yn y borderi, unrhyw fylbyn, beth bynnag ydi maint y bylb, da chi eisiau rhoi o rhyw 2 waith, neu os fedrwch chi 2 gwaith, be di maint y bylb yn is yn y pridd, felly. Mae hynny wedyn yn annog iddyn nhw flodeuo'n well, felly, a mi fydden nhw'n blodeuo flwyddyn i flwyddyn i chi. Nesa! Reit, dyma ni rwan. Hwn geisio pion ni'n 100%. Bob peth dwi'n cael ar ymhen blwydd, mae rhywbeth i wneud efo'r ardd, ac yn hwn mae gennych chi 5 uchdwr o'r wahanol peth Chinese yma. Mae gennau ardd eitha mawr, a dwi wrth y modd efo pethau Chinese, felly. A fi eisiau lwcus iawn, pryd oedd y beast from the east ne, ochr chwith i'r llun fan hyn, da chi'n weld o. Mi ddoth yna goeden fawr, 40 troedfedd i lawr, a diolch byth nath o fethu hwn yn gyfal gwbl. Ni falog bob beth arall yn y border, ond nath o fethu hwn, diolch byth. So, da ni'n reit lwcus yn fanna lle. A da chi'n weld o'n aml iawn, ond mae yna lelog gwyn gyda'n tyfu yn y cefn yn fanna lle. Reit, o'n i'n y blaenau eto. O'n i wedi dotio bod yma o tegwyn yma, bod fi oedd yn eistedd ar wal o fan hyn, y gwallt melyn yma, o'n i dweud, ia, o'n i bydde fo'n wir. Yr hogia di hein yn helpu fi, peth eisiau mai ddechrau fo, wedi dechrau tyllu o gwmpas a wneud gwahanol lefelau. A mi oedd y llechi nes i ddefnyddio fan hyn i wneud y waliau yn bob man yma, yma'n un twmpath, o'n i'n wneud yn byth a bythoedd mewn symud cerig a adeiladu waliau. So, dwi'n ni'n dyn yn blaenau eto. A dyma ni jyst fwy yr un peth ydy'r hein lle, fanna rwan, dydy hwnna ddim yr un peth o gwbl, da chi'n dod lawr rwan, dwi wedi tyllio gwmpas gwylod y goeden yma, mae'r llwybr, da chi'n dod lawr ar hyd y top o flaen y car ne, a wedyn da chi'n dod lawr, dyma da'r llwybr yn dod lawr rwan, lawr y steps, a wedyn mae gennych chi'r aces yn y blaen fan hyn, da chi'n dod i'r gwylod, cario ymlaen eto. A hwn ydy'r ardd lysiau rwan, lle oeddech chi'n sbiad, mae o'n dipyn o lyniau'n dol, lle oeddech chi'n gweld yr gwacter mawr a'n blaenau, a rwan, wrth gwrs, mae'r coed, di'r coed mawres yn y gwylod lle, di hynny, mae'n yng ngardd i, ond mae'n yn y parc, ond maen nhw rwan wedi tyfu gymaint, a
Mond beth chi'n sbiad yn dod, chi'n gweld beth yn tyfu gymaint gymaint maen nhw wedi tyfu. Mae hwn yn lun ha llynedd, dwi'n meddwl oedd hwnna lle. A fel o'ch welwch chi yn yr gwely fan hyn, dwi'n gwybod faint yn chi'n tyfu llysiau felly. Ond wrth bod y tyfiant mor fyr yma, dwi'n hau a plannu yn hadau yr nionod a'r garlig yn mis Hydref o blwyddyn. Ac ebyn ganol o'r ha, mae gennau grop da ohonyn nhw llyn de. Reit, cario ymlaen eto. Reit, doetsia di enw yr goeden bach yma. A mae'n eflodau, diolch yn dangos yn glir iawn ar hwn. Mae fatha blodyn bach, fatha seren bach arno fo. Coeden arbennig o dda, os gennych chi rhywun bach o gysgod yn fod yn nhw'n poeni dim am tyfu mewn cysgod. A mae'r blodau'n hyfryd, mae'n fath os chi wedi pintio i ochr nhw efo pensal neu beiro, lle ychydig bach o binc reit rownd yr ochr. I gyferbynnu, tywyll i gyferbynnu efo'r pink gole ar yr ddalen ei hun lle. A'r un peth di hwnna wedi mynd yn ymlaen eto Tegwyn. Reit, os gennych chi rhywbeth arall eisiau tyfu mewn lle, mewn cysgod, neu os gennych chi'n lot o haul yn efo, mae hwn yn blanhigyn, mae'n lyflu yr lliw, fatha penne pin a nain, lle het pin nain, lle dydy. A mae hwn dod mewn bob math o liwiau, ydych chi'n cael ei gwyrdd ar ei gwyn, a mae hwn yr rŵj, y bela rŵj, na beth dwi'n meddwl oedd enw hwn, lle. Ond hyfryd iawn, mae'n lledaenu, os o'ch chi adael o dros rai blynyddol, ond mi wneud hwn dyfu yn yr haul a hefyd, fel dwi'n deud, mae fan hyn yn cael lle mae hwn yn tyfu, mae'n cael haul yn y bore, os ydych chi'n sbiad ar blanhigion, ydych chi'n dod gwmpas, a maen nhw'n deud weithiau, full sun, semi-shade neu full shade. Wel, semi-shade ydy rhywle sydd ar ochr coedwig neu bo chi'n cael haul am rhyw awr, rhyw 2 awr, y mwyafrif o 4 awr, dy'r eich hafswm ydych chi'n gael yna, ond hyd yn oed llai na hynny. Mae hwnnw'n semi-shade, ac wrth gwrs full shade ydy ydych chi'n cael ddawr ddim haul o gwbl yn lle. O sori, ac ystrantiad i enw'r planhigyn yma, nes i'n gofio deitha chi bydd i enw nhw'n oedd o. Reit, ni symud ymlaen eto. Reit, mae hwn i fyny eto rwan o flaen y tŷ gynnau, a da chi newydd weld o rwan, mae hwn yn yr haf, mae o rwan efo blodau melyn, mae gen i'r ymgys o falle, ond yn yr ha, mae o'n llawn efo yr acers na, dwi wrth y modd efo acers, a mae'n rosod mewn potiau falle hefyd. Yr unig beth, dwi'n tyfu lot o beth mewn potiau, os da chi yn tyfu beth mewn potiau, mae rai chi gofio, da chi yn edrych ar eu hole nhw, felly mae rhaid i chi dyfrio nhw a mae rhaid i chi bwydo nhw. Oherwydd, po fwyaf da chi'n bwydo ac yn edrych ar ôl rhywbeth, mae roedd chi na fi, da chi'n dod yn fwy iach, ac os da chi'n cael rhywbeth o heintiau wedyn, da chi'n dod yn fwy parod i gael gwared ar yr heintiau yma. Felly mae'n fwy o waith, ond da chi'n gallu rhoi beth da chi isio mewn ffordd mewn sefyllfaoedd o bosib, sa chi'n gallu tyfu planhigion y llun de. Ac os da chi'n tyfu acers, mae rhaid i chi cael prir, mae'n brir asid. Dwi'n lwcus yn topio yma, mae o yn reit asidig. Ond os ydi o ddim, oedd hwn sy'n tyfu mewn pot fel hyn, da chi angen compost ericaceous. Na nhw ddim tyfu mewn compost arall felly. A da chi eisiau gwneud yn siŵr na da chi'n tyfu nhw'n hollol agored felly. Maen nhw'n dueddol o gael y dail yn cael ei crino efo'r gwynt os ydyn nhw'n cael llawer o gysgod. Coed yn naturiol ydyn nhw'n tyfu o dan ganopi coed eraill felly. So os gynnwch chi rhyw fath o lwyni eraill sy'n mynd i roi rhyw fath o gysgod y gwynt sydd yn fwy na dim byd, maen nhw'n mynd i fod yn hapus iawn lle. Nesa. Lle mae'n technical specialist i di mynd wan. Reit, a mae hwn eto just cymysgedd eto fan hyn. Mae gennau'r hostas a mae gennau'r redynnau. A mae'r hein yn y pot yma drwy'r flwyddyn, fel o'n i'n dweud. Ond yr unig beth dwi'n newid yn fan hyn ydy y planhigion blynyddol, yr bedding plants mewn ffordd. Mi welwch chi bedding plants ar hyn o bryd yn cael ei gwerthu. Ond os y saat gynnwch chi rhywle fel tŷ gwydyr, neu bod chi'n wedi cadw nhw fewn, peidiwch eu prynu nhw rwan. Mae'n bach yn rhy oer a mae'n rhy gynnar i roi nhw allan. Dyn nhw mond eisiau twtch o rew a mynd i'ch colli nhw gyd efo chi'n cychwyn o'r cychwyn eto. A mae ddigonedd ar gael lle, so felly peidiwch, mae'n temtio rwy'n dwi'n gwybod, ond daliwch yn ôl ar hyn o bryd. Ac os da chi'n tyfu hostas,
mae rhaid i chi mewn ffordd fod yn wyliadwrus efo malwod. Felly fedrwch chi hyd yn oed yn allan i hel malwod, os da chi wirionol eisiau. Neu fedrwch chi ddefnyddio peledi malwod. Wel, ar hyn o bryd, maen nhw'n defnyddio peledi fedrwch chi gael o wool, defed y llynde. Maen nhw fatha lliw brown yn nhw, a da chi roi nhw lawr yn reit drwchus, a pan maen nhw'n glychu, maen nhw'n chwyddo allan, a dydy'r malwod yn licio mynd dros y peledi gwlan ma llynde. Maen nhw'n arogli braidd, ond maen nhw'n gweithio. Be fydda i'n ddefnyddio yn aml iawn ydy gwneud chwistrell spray allan o garlig. So, da chi'n cael clof cyfa o garlig, roed o mewn ta litr o ddŵr, ferwi fo, a wedyn ar ôl fo oeri, roed o mewn chwistrell, a wedyn i chwistrellu fo, fedrwch chi roed o'n wanach os da chi isio, ond fydda i roed o reit gry. Dros y dail i gyd, roed no, dros y top ag o dan y ddeilen hefyd, a mae hynny yn help ofnadwy os nwch chi gychwyn yn y tymor. Yr unig beth ydy, mae rhaid i chi ail i roed o. Mi fedrwch chi hefyd drio roi grits o gwmpas, a mae gennau rei poti eleni dwi wedi rhoi, ac o'n i wedi rhoi'r llynedd hefyd. Da chi wedi gweld o, mae'n siŵr, maen nhw'n gwerthu rwan yr band copper yma, da chi'n gallu rhoi o gwmpas y pot. Wel, oedd y pot yma reit fawr, a llynedd am y tro cyntaf rioed yn y pot mawr yma, ges i ddim un twll mawr, a o'n i wedi rhoi 2 fand o'r copper yma, a dwi'n gobeithio fydd o'n dal i weithio eleni hefyd, llynde. So, hey look. Reit, ond mae gennau lot o ffrindiau gwmpas yr ardd, ynde. Dydy hein ddim yn self-portrait o'na i ag efe. Dwi'n sicrhau hynny, lle. Efo y basgedi ag yn y blaen, lle, oedd hein ddiwedd yr hall yn eto, maen nhw wedi mynd dros i gorau mewn ffordd, lle. Ond i cadw nhw i fynd, ynde, mae'n bwysig ofnadwy bod chi'n torri'r pennau marw i ffwr fel maen nhw'n marw. Cos os newch chi ddim, mae planhigion yn egino, maen nhw'n tyfu, maen nhw'n gwneud yr blagur, maen nhw'n blodeuo, a wedyn, os ydyn nhw'n cael cyfle, maen nhw'n mynd i had. So os nwch chi'n torri y pennau blodyn sydd wedi marw i ffwr, maen nhw'n mynd i had a fydd eich sioe chi'n darfod. Felly, digon o mynd rownd yn nhw. Os chi'n neud o bob dydd neu bob yn ail dydd, diolch yn gymaint o hynny o'r job. A hefyd, os da chi'n rhoi gwrtaeth iddyn nhw, mae pobl yn dweud, o, rowdio unwaith yr wsos. Wel, fydda i'n anghofio, ynde. Sa da chi'n neud rhyw un diwrnod penodol, neu da chi'n mynd i rwle, neu da chi'n mynd i siopa, neu gyma. Felly mae'n ffist o ffamin go iawn, ynde. So be fydda i'n neud ydy rhoi o'n wan iawn, bob tro fyddai'n dyfrio, a wedyn, wrth gwrs, maen nhw yn cael bwydo yn rheoledd, felly, so maen nhw ddim yn anghofio, a mae yn gwneud gwahaniaeth mawr, lle, ynde. Dwi'n gwybod sa'ch chi'n mynd deud ar y lluniau ar hyn o bryd, ond mae yn, dwi'n sicrhau i chi. Reit, beth sydd yn ei nesaf, dwch. Reit, mae hwn rwan, y llun cyntaf, efo sy'n ei dod lawr, y llwybr i lawr, y grisiau. Hwn sy'n ar wylod y grisiau wedyn, da chi wedi cyrraedd gwylod ar ardd y fan hyn, wrth ymyl y tŷ, lle. Ac yn yr ochr dde o'n llun un fan hyn, mae gennym ni hydrangea, yr un sy'n cleimio di hon, lle, yn erbyn wal. Mi wneud hon dyfu mewn bob math o sefyll mawr, ddim yn ffysu o gwbl, hynod o hawdd. Yr unig beth ydych chi eisiau gwneud ydy, os ydych chi eisiau tocio hi rhywfaint, gallwch chi fynd i tocio hi, rwan mewn ffordd cyn iddi ddechrau wneud y blagur, mae bach yn hwyr rwan o bosib, neu diwedd yr ha ar ôl iddi orffen blaguro a blodeuo, lle. A wedyn yn y potia, welwch chi, mae'r isus yma yn llun fan hyn, lle, a'r hostas, a wedyn ych chi anreg pen blwydd arall y bont, nes i beintio'n goch, mae'n fwy, gwch chi weld lluniau fwy o'r gardd yma mwyn dipyn yma. Mae hwn, dwi wrth y modd efo lilies hefyd, a'r Turk's Cap Lily ydy hwn, mae hwn yn y border exotic yma hefyd, lle. Yr unig beth, sorry. Sorry. Yeah. Hold on, man. Mae'r rhaid i hein gael gwlybaniaeth o dan nhw, mae hein yn licio, so hein yn tyfu'n iawn mewn coed y falle hefyd, y Turk's Cap Lily yma. Yn wahanol i'r lili arferol, lle mae hein eisiau digon o haul. Mae rhaid i chi eto fod yn wyliadwrus efo malwod, a hefyd, dwi'n meddwl yn bellach ymlaen, mae'n y lun rwle, mae dipyn wrach nhw'n hyd yr beetle bach coch, mae'n dach chi'n weld, fydd yn bita'r dail, a maen nhw'n bita birds y blodau hefyd, lle. Efo'r heini, y ffordd gorau i gael gwared nhw ydi pigo nhw i ffwrdd, lle, a'i difan nhw fel wylciwch chi. Ond mae hwn yn hyfryd, a be fydda i licio wneud efo lilies i'r fath, ac o'n i'n wneud efo'r tulips, felly, rhoi nhw mewn potiau, cys dyn nhw mond yn blodeuo mewn ffordd am rhyw 6 i 8 wsos os da chi lwcus. Mae rhywbeth fo deiliach dan efo, mae gennych chi
drwy'r tymor, ac yn wedi gyda'n fythwyr, ond mae'n neis cael beth dwi'n galw y star performance ma de, lle mae gennych chi rhywbeth i roi rhywch chdig bach o wmff i'r border yna, lle, a mae hein yn gwneud y tric yn werth chweil. Reit, nesa. Yr clematis. Sorry, clematis, mae'n fi. So, mae hwn yn un o'r rhad ofnadwy o hwn. Dwi'n ffysio ofnadwy lle dwi'n prynu planhigion, mae haid mi fod yn onest. Ac yn lle bod nhw'n iach ac yn edrych yn gry, fyddai'n ei prynu nhw. A mi oedd hwn yn un rhad ofnadwy o, dwi'n gwybod da ni'n mi fod i adverteisio, ond o Aldi ges i hwn am rhyw, oedd o dan 10 flynyddoedd, a mae o'n dod i fyny bob blwyddyn yn ddiffwdan. Mae hwn yn un o'r rhai sy'n perthyn i grŵp 2. Os oes gyda chi clematis sydd yn blodeuo'n gynnar rwan, fel mae'r alpinas allan yma, maen nhw'n clychau bach glas. Da chi'n torri fawr ddim ar hwnnw, diolch yn tyfu'n fawr ar ati, ar wahân y bych chi eisiau cadw nhw'n dol i siap. Wedyn mae gennych chi'r Montanas, mae heini y rei sydd, da chi'n gweld nhw dros y gwrchodd ac adeiladu i gyd. Da chi'n gweld dim byd mond y blodau arnyn nhw llyn de. Efo'r heini, i tocio nhw syth ar ôl iddyn nhw blodeuo. A wedyn, efo rei wedyn y grŵp 2 a grŵp 3, y rei blodau mawr yma sydd yn blodeuo'n hwyrach yn y flwyddyn. Grŵp 2, mae'n blodeuo adeg yma'r flwyddyn, wel, mae'n dechrau gwneud y buds adeg yma reit fuan. So, da chi mond yn tocio beth sydd wedi marw ohoni mewn ffordd, dydyn nhw'n tyfu yn arferthol. A wedyn, efo'r grŵp 3, y rei maen nhw'n blodeuo yn yr Hydref, da chi'n torri hynny lawr i tua troedfedd o'r gwylod y tyfiant i gyd, lle. Ac os da chi'n plannu clematis, gwnewch yn siŵr bod chi'n plannu yn ddyfn, gyn ddymnad a fedrwch chi. Mae nhw yn dieddol o gael afiechyd, a dysa neb yn gwybod pam, clematis wilt maen nhw'n alw fo, lle mae'r planhigyn i gyd dros nos yn mynd yn llipa reit ac yn marw. Os di hynny'n digwydd i chi, os da chi wedi plannu fo ddigon difn a plannu o gwmpas rhyw llond hyd llaw yn is na lle mae'r tyfiant yn cychwyn, mi fi gennych chi wedyn siawns yn eitha dyfiant ffres ddod o'r gwylod i fyny eto. A digon o leithder wrth i gwylod nhw, a digon o fwyd iddyn nhw hefyd llyn de. A mi gwch chi sioe ffantastig, fel dwi'n dweud efo hon, dwi'n cael sioe blwyddyn ar ôl blwyddyn am fisoedd lawer ni. A dyma ni'r ladies, ynddo, mae gennau dwi'n rhoi blodaeth i lle nhw, mae nhw rwan yn gefn lle weld sa'ch i'r clematis, mae gennau fwa mynd drosodd a lle gerdded drwyddo fo. Ac yma'n hyn, yr osteospermums gennau yn y basged yma fan hyn. Hein yn gret mewn basgedi ac yn y border i ddar, blodeuo o'i hochori drwy'r tymor tyfu, ddim yn stopio o gwbl lle. A wedyn yr geraniums i roi lliw pethau traddodiadol mewn ffordd yn y rhan yma o'r ardd y fan hyn. Ac dydy'r ieir chwarae teg, ydyn nhw ddim yn trio bita heini. Maen nhw'n bita pob peth arall, ond maen nhw'n gadw dodol ni ddim lodau fi drwy'r ffens. Reit, a dyma ni fan hyn, rhosod David Austin ydy'r hein. Yr rhosod hen ffasiwn mewn ffordd, ond efo rei newydd David Austin yma, yn lle bod nhw'n blodeuo un waith, a mae gennych chi'r arogl ffantastig ma arnyn nhw, maen nhw'n blodeuo drwy'r tymor yr ham mewn ffordd. Yr unig beth eisiau gwneud ydy torri'r fath o blodau marw oedd arnyn nhw i lawr mwyn annog iddyn nhw i wneud buds newydd mewn ffordd llyn de. Ac yn y border yma mae gennym ni mintys y gath, a mae gennym ni'r Sweet William eto o'r arogl ffantastig. A'r glas, mae welwch chi, ydy geranium Buxton's Blue ydy honne lle. A mae'r hein eto, maen nhw'n blodeuo drwy'r ha. Os oes rhaid i mi ddewis un planhigyn, swn i'n deud i bawb i blannu, swn i'n deud yn bendant, cymerwch geranium parhaol. Maen nhw yn blodeuo o'i hochori yn ddidraffaeth ofnadwy. Ar ôl nhw orffen blodeuo, os nwch chi roi haircut, a dwi'n golygu haircut, torri nhw reit clor yn galed, mi wedyn ffurfia nhw rosets newydd, a mi gywch chi wedyn y blodau'n dod ni hol dro ar ôl tro ar ôl tro yn ddi-stop. Maen nhw'n bendant yn werth i'w cael mewn bob gar, a hyd yn oed mewn potiau hefyd, llynde. Ac os ydych chi'n cael trafferth efo catmint, wel, mae'r enw deud ydy, mae cathod wrth i bod efo hwnna, mi gywch chi nhw'n rowlio yn efo ac yn neud llanas iawn hwnna. Rhowch briciau bach, fyddwch chi'n gweld nhw, ond unwaith wneud y gath mae'n di rowlio yn efo un waith, fi ddim di rowlio yn efo fwy nag unwaith yn ddeitha chi. Felly, rhoi briciau bach i fewn yn efo, i nadu nhw fynd i'w ganol o, i ddiffatha i siap o i chi. Reit. A da ni'n dol at gwylod y steps, a dyma bod ni wedi gweld digon ar hynny, fysa ni'n mynd i fyny at y giat.
A dyma di'r dan, pe o'n i'n sbiad yma rwan, hwnna ydych chi'n sbiad i'r dde, a hwn di'r golygfa i'r chwyth, felly, ydych chi oedd weld sy'ch chi'r bont o blaen, felly, dal I fynd eto. A dyma ni'n dod at yr iarod yn fan hyn. Ar y ddath, na wedi byddai'n codi hein bob gia, fyddai'n gadw nhw allan. Da ni'n cael gormod o rew I gadw nhw allan drwy'r gia, ond mi fyddai'n cadw nhw o flwyddyn I flwyddyn. Cadw nhw reit sych dros y gia, a unwaith mae'r gwanwyn wedi dechrau ail potio nhw fyny, dechrau dyfrio, a dechrau rhoi hylif iddyn nhw fel rhywbeth sy'n gwymon, fedrwch chi gael y seaweed extract, mae'n rhoi iddyn nhw yn elb, neu unrhyw wrtaith hylif sydd gennych chi, lle mae o'n achwanegu ac yn rhoi hwb iddyn nhw ail gychwyn, a wedyn allan yn hwb mae'r tywydd yn caniatáu I chi, lle ynda, mi gywch chi sioe di-stop wedyn drwy'r ha, lle. Reit, yn fan hyn, mae gennym ni clycha mae welch chi'n y ffrwnd. Coeden ydy hon, mae hon I fyny wrth y giat byddwch chi'n dod I fewn gyda. Crynodendron di henw hi. Dydy hwn yn lun rhy briliant o'n I, ond mae'n lyniau eraill. Mae'r blodau, maen nhw fatha tiwlys bach eu pennau lawr, ac yn y gwanwyn hwyr. Mae'n hyfryd o sioe pan mae hein I gyd arni hi, lle. A mae yn fythwyr. Mae hon y gydures, mi gath hon I llarpio hefyd yn y stormydd, felly mae wedi colli dipyn o'i deiliach, ond mae'n dŵad yn ei hôl, felly gobeithio lenni fydd hi'n gystal sioe eto, lle ynde. A dyna fo'r Montana, da ni wedi sôn am dorri hwn I lawr yn dol. Mae Montanas yn de, maen nhw mor tyff. Mae hwn mae gennym ni ffens wrth chi fewn wrth y giat wrth y ffordd. A mi oedd y ffens wedi pydru. A felly dyma fi'n deud wrth Steve, dyna fo, fe rai ni dynnu hwn o'ne. A just dros dro, nhw'n ni roi just, yr hen railings metal ma ydych chi'n gael. Lle maen nhw'n gweithio ar wahanol beth o gynnu ni rei o heini'n digwydd bod yn yr ar. Nhw'n ni rei heini dros dro. Wel, I drio tynnu hon allan, oedden ni methu tynnu hi o'ne. Felly mi fi o fachu yr clematis at drop ar y car a'i ffynnu hi, a'i llarpio hi o'ne, a meddwl, ia, dyna fo, da ni wedi cael gwared, da ni'n gyfel gwbl. Ond dyma hi, flwyddyn dwytha, oedd hi'n ei hôl eto yn gri fel hyn. Felly mae nhw'n hynod o tyff. A mae'r Montana yma, mae'n fwy gwyn na'r un binc da chi'n gael, a mae'n arogl fatha, mae'n fatha melys, ac wrth gwrs mae'r gwenyn, ond maen nhw wrth I bodd hefo falle ynde. Ond rwan efo hon, ar ôl I ddiolch blodeuo, dim di dechrau agor eto. Ar ôl I ddechrau blodeuo, dwi'n tocio hon yn dol yn galed mwyn I chadw hi, gos os newch chi ddim, mi wneud hein gymryd drosodd go iawn ynde. Felly mae isio tocio hon yn galed ar ôl I ddiolch blodeuo. A dyna fo chi llun gwell o'r crynodendron yna. A da chi'n gweld mae hon tu ôl i'r clematis yn y gwylod, fan da chi'n sbio dros y ffens, a'r crynodendron yma sy'n tu ôl iddi hi lle. Reit, nesa. A mae'r fwy y fath eto, just fel da chi'n gweld, fel mae wedi dod ni ôl lle oedd hi'n byd. Dal I fynd. Reit, ti ar relas ydy'r hein. Maen nhw'n tyfu, maen nhw'n gret o ran planhigion yma. Mae dod yn llawer o liw yn nhw. Da chi'n cael yn bach o liw pink bach yn nhw. A maen nhw'n lledaenu'n gret. Briliant os oes gennych chi fatha goedlan bach, neu eto lle mae gennych chi gysgod y llun de. So cariwch ymlaen eto. A da ni'n dol at yr ystrantio. Reit, dyma chi'n arall, yr dail hyfryd yma sy'n ar hwn. Ti ar elad I hwn hefyd, ond mae'n gwaith gwahanol. So mae'r dail ar hwn fel hyn drwy'r flwyddyn, a lliw hyfryd ar hwn. A pan mae'n blodeuo, dwi'n siŵr os oes e'n bellach ymlaen y lun, da chi'n cael y coesau hir maen yma, efo clychau bach man pink, efo, mae o'n hyfryd. A yr fath eto, cysgod wrth I bodd. O'r viburnum ydy hon yn blodeuo, yr wedding cake tree ydy hon. Briliant. Mae viburnums yn hyfryd o blanhigion. Lwyth o wahanol rei ohonyn nhw lle. A mae hon yn blodeuo ar ei hochor I bob blwyddyn, a'r lelog gwyn yn gwneud bwa tu ôl iddi lle. Yndyn, hoff iawn ar ardal yma. A mae'r ardal yma reit dwyll, so dwi wedi rhoi planhigion reit gwyn mwyn lledaenu fwy o ole a rhoi fwy o ddiddordeb yna lle. Mae'n anodd iawn cael planhigion weithiau. Dyma chi'n arall o'n ffefrynnau fi. Y Persicaria Red Dragon ydi enw hwn. Diolch di enw fi ar ôl nid, dwi'n sicrhau chi. Ond fel ydych chi'n gweld, mae siap
ar y ddeilen yma, a mae hwn, mae'n bechod yr gwir, os ydych gallu mynd â chi o gwmpas i weld yn iawn heddiw yma, mae hwn yn dechrau deilio rwan lle, a mae'r coch ar hwn yde, mae o yn wirioneddol goch, mae o'n ffantastig. Mae'n neith hwn dyfu mewn cysgod, fel mae hwn yn gwneud efo hyn, ond mi neith o hefyd dyfu mewn llawn llygad yr haul lle, a mae o'n hyfryd. Da chi'n cael blodau bach, man, delicate ofnadwy arno fo, sydd yn ddel, ond mewn ffordd am y deiliach da chi'n tyfu hwn, a mae o'n marw lawr yn gyfan gwbl dros y gaea, ond yn bendant yn werth edrych allan amdano fo. Reit, a dyma chi rwan yn lle oedden ni. Mae hwn yn gwylod pen pellar ar, da chi'n wedi gweld fan hyn o gwbl o blaen. Mae'r persicaria yna yn gwylod, da chi'n weld o'n gwylod y sgrin, a dyn ni fyny'r ochr fan hyn. Mae gennych chi bistorta, maen nhw'n galw'r pethau pink ma. Ffantastig eto ti. Mae'r hein rhyw fath yn rhoi llwyth o flodau i chi, a mae hwn yn mynd i fyny mewn ffordd. Mae gennau goedlan ar yr ochr o dde i'r llun, ac ar yr ochr chwith, reit o'n blaenau ni, mae'r pwll bywyd gwyllt, a mae ardal lyb, a mae'r ochr tu cefn i'r shed wedyn, ochr chwith i'r llun. So mae yna lwythi o wahanol ardaloedd yn yr ardd yma lle. Cario ymlaen eto. Reit, dyma chi rhywbeth sy'n dod i flodau rwan, bleeding heart, dicentra di enw hwn, ac wrth gwrs, da chi'n gweld o'r wrth lluniau pam maen nhw'n alw fo'n bleeding heart. Mae'n hawdd ofnadwy, mae o'n marw lawr yn gyfan gwbl ar ôl yr orffen blodeuo. Ond pan mae o'n ei flodau, mae o'n hynod o hardd. Da chi'n gael o mewn gwahanol liwio o binc a falle hefyd, a dwi wedi cyferbynnu hwn, welwch chi'r dail tywyll at ei cefno. Hydrangea ydy'r dail tywyll ma ti cefno, a mae hon efo blodau pinky piws hyfryd arno, a mae hein yn tyfu mewn cysgod. Mae hydrangeas yn naturiol yn blanhigion fydd wedi tyfu mewn lle cysgodol a ddim llawer o haul, so maen nhw'n ideal y blanhigion. Da chi eisiau cymryd toriadau o bethau fatha y dicentra yma, mi fedrwch chi wneud adeg yma'r flwyddyn, os da chi'n mynd lawr y goesyn, torri ginistedd a fedrwch chi farn i ffwr, glanhau o'i fyny a jyst roed o mewn pot efo digon o grits a grian yn y compost, a wedyn rhoi fydda i'r hen botel bach plastig, dych chi'n botel ddŵr, potel pop neu potel ddŵr lle. Efo'r caead hynny, da chi'n gallu agor y caead mwyn gadael yr aer i fewn. Ond gau o fewn, maen nhw'n licio bod mewn lle reid llaeth i gychwyn nhw, nes da chi'n gweld tyfiant newydd yn dŵad, a maen nhw wedyn, fydden nhw wedi dechrau blodeuo, a wedyn mae'n ffordd i chi gael fwy o blanhigion am ddim llynde. A da chi'n gweld nhw rwan y fwy. Ac yn fan hyn, mae gennym ni yr bistorta ydy'r peth dail llwyd mae fan hyn. Dwi'n yn siŵr os e bosib i chdi rhoi yr... os yna droi ddangos fan hyn i chi'n gydra. Dyma chi'n arall, mae hwn yn planhigyn i'r wrth. Da chi'n cael blodau ar y bistorta, mae'r dail llwyd ma'n de, ond dwi wedi ffeindio ein, dwi wrth y mod, os chi'n gweld hwnna fan hyn. Mae fatha'r dail melyn hyfryd mae'r hwn. A wedyn, da chi'n cael y blodau glas hyfryd mae'r yma. Mae nhw fatha be oedden ni'n alw, fel yn llygadoli yr glas yna. Mae lliw glas yn yr ardd, mae'n rhywbeth amdano fo, da ni gyd eisiau, os am gymaint hynny o flodau glas, felly da ni ar ei holen o, a dyn da chi'n gweld wedyn yr hydrangea yma yn y cefn. Rydw fath, os da chi eisiau tynnu toriadau o hydrangeas, hawdd ofnadwy, torri tamed o'r goesyn sydd ddim efo blagu'r blodau arno fo. Tynnu, da chi eisiau fo o gwmpas rhyw hyd, rhyw 6 modfedd, tynnu'r deiliach i gyd i ffwr mond a gadael jyst rhyw 2 deiliach anna fo. Mae rhaid chi gael rhywfaint o deiliach anna fo, peidiwch â rhoi gormodedd, a wedyn rhoi nhw ond drocho'r pot a gadael iddyn nhw. A mewn ebyn flwyddyn nesaf, fe gennych chi blanhigyn bach, fe gennych chi wreidding hawdd iawn ei tyfu. Felly, os da chi wedi gweld hydrangea yn gardd drws nesaf neu gardd rwyd arall da chi licio, mae rwan yn amser gret i chi wedi cael toriadau gyda nhw. Beth sydd ni rwan? A da ni'n mynd yn dol eto. Hwna welsach chi rwan ydy wrth yn y goeden. So da chi'n gweld gymaint o gysgod sy'n yn fanna lle oedd yr hydrangea yna a'r grŵp da chi'n newi weld rwan lle, a hwn ydy'r llwybr i lawr eto. Da chi'n mynd drwy'r giat yna fanna, wedyn mae'r bellan gyda ni yn fanna, a tu cefn mae gyda ni'r goedlan. Felly, yn eich blaen, a fanna ydy'r bog garden ydy hon gyda ni. So da ni wedi mynd yn dol i fyny rwan lle. A wedyn tu cefn i'r bonion coed ma, fanna dwi'n neud yn tyfu a falle i gyd. So mae yna wastad lanas, mae
Mae yna bob math o rhyw botiau efo rhyw bethau'n tyfu a rhywbeth, ond diolch yn edrych yn ddeniadol ofnadwy. Ac o'n i'n meddwl, wel efo'r hwn fyswn ni'n gwneud wal mwyn annog tyfiant bywyd gwyllt i fynd yna. A dyn o'r flaen fan hyn, oedd o'n hen lecyn lle o'n byd mewn rhyw wreiddiau a cerig, bob math o rhwng ialwch yna. Ac oedd gyna i isio bog garden, sef gardd lyb. Ac os dwi wedi penderfynu bod gyna i isio rhywbeth, sef rwy'n gallu deitha, fe dwi ddim gwneud, dydy hynny yn bod yn y myd i, dwi'n meddwl, reit, sut dwi'n mynd i fynd i'r chwmpas i. Felly, be dwi wedi gwneud yma'n hyn, ydy wedi rhoi leinar, fasa chi'n defnyddio leinar pwll, a wedi rhoi chydig iawn o dyllen nhw, dim lot, mwyn gwneud yn siŵr bod y pridd a'r compos gyna i fewn nhw yn cadw yn llaeth drwy'r amser. A dyma di'r pinkness yn y cefn, y bistorta ma di hwn efo'r dail tebyg i ddal tafol yn efo. A un o'n ffefrynnau fi o'i blin yn efo hyn ydy'r candelabra primulus. Maen nhw'n ffantastig ynddo, ac ar hyn o bryd yn diom yn y llun yma, mae gold y gors, dwi'n meddwl, yr marsh marigold mawr melyn, a wedyn mae gen i redynau, bob math o bethau. Ond mae di gweithio'n llwyddiannus ofnadwy. O'n i'n siŵr fysa fo'n gweithio, ond dwi'n falch o ddeud, mae o wedi gweithio, a mae o yn edrych yn gret drwy'r tymor, unwaith mae pethau wedi dechrau tyfu. Dechrau tymor, dwi'n edrych yn llawer, ond buan iawn mae'n llenwi. A mae'n bob math o fywyd gwyllt yn byw yn ellyn. Ac os da chi isio annog iechyd i'ch blanhigion felly, mae rhaid i chi gael bob math o fywyd gwyllt yn cynnwys malwod, bod ni gyd yn casau nhw. Mae yna rhywbeth o hyd angen bita heini llynde. So, os ys gynnech chi gyferbyniad da, mae'ch gardd chi yn llawer iawn fwy iachus ac yn llawer iawn fwy llewyrchus ynde. Ffwr ni mlaen. Mae hwnna just y fyw o'r gwahanol, da chi'n sbiad i fewn i'r goedlan yma, a mae hwn wedyn da chi'n sbiad i fyny, lle da ni newid yn sbiad yn ochr dde yma, da chi'n sbiad i fyny wedyn at gefn y shed, a da chi'n gweld lle dwi'n tyfu planhigion yn y cefn yn fanna, a jyst cymysgedd y planhigion eto mewn potiau di'r rhain. Symud ymlaen. Reit, da ni'n dod i'n dol i fyny, mae hwn yn nes i fyny eto at tŷ ar ei fath eto, jyst cymysgen mewn ffordd. Mae yna lot o lefydd cysgodol yn yng ngarddi, a wedyn dwi'n edrych allan am blanhigion o hyd i dyfu. Ond mae'r goeden esr yma, mae yma rwan mae'n eto 15 mlynedd o bosib, ond cychwyn ba y fyny mewn pot bychan nath i lle, ond mae wedi tyfu yn ffantastig, so bendant yn hapus efo'i lle, a dwi wrth y modd efo nhw hefyd, so da ni gyd yn hapus. A dyna ni eto fwy, mae hwn reit o flaen y tŷ, mae hwn y lle mwy o'r eisys eto. Cario ymlaen. Di sôn am y tulips, ond dyma chi fwy o'r tulips. A mae'r rhain efo yr ochr bach, fath o ddech chi wedi bod ar hyd nhw efo siswm pinca i wneud fatha'r ochr yma. So o'n i'n reit hapus. A mae'n flynyddoedd o'n i'n tyfu tulips o gwbl, cos o'n i'n meddwl, na, mae'n strach. Fyddai'n rhoi nhw'n y ddiar, a fyddai di sticio nhw dri a palu ac yn y blaen. Ond dwi'n tyfu lot o hwnna, fel dwi'n deud, lot yn iawn ohonyn nhw mewn tybiau mwyn jyst rhoi nhw yn y borderi a wedyn i tynnu nhw o'na. Ond os sbiad ar hwnna, fys chi'n gwybod bod nhw mewn potiau gyda'i nesach, so mae'n gweithio yn llwyddiannus iawn iawn. Dyma chi'n arall. A Irene ydy enw yr un yna. Lliw, dwi'n hoff iawn o'r lliw oren ma lle, a mae'n gweithio'n dda iawn efo blodau pink. Os ydych chi'n cyfuno oren a pink mewn gardd, mae'n gweithio dda ofnadwy lle ynda. Ni'n ymlaen eto, a dyna ni mwy o'r byrsos. Dyna chi un arall rwan, yr un dwbl, sori. Hwna, ni'r un nesa iddo. Iawn, so, yr ei peony tulips ydy'r rhain, felly. Rhain eto yn sioe gret arnyn nhw, lle. Am gyfnod, felly, da chi'n gweld dwi'n tyfnu mewn potiau, rhaid y potiau lle dwi eisiau nhw fod, a unwaith mae'n di stopio rhoi ffid go iawn o hylif iddyn nhw, mwyn adeiladu y bylb neu fyny, a gadael nhw farw lawr ni amser ei hun. Ond dyn nhw'n edrych yn ddel wedyn, so symud o'r neilltu, a mae'n hawdd gwneud hynny pan maen nhw mewn potiau, lle, a rhoi rhywbeth arall yn ei lle nhw wedyn. A hwn ydy'r berllan. Lenni, dwi wrthi'n gwneud bwa o goed afale dros yr hen beth top trelar oedd hwn.
A wedyn dwi rwan wedi tynnu, welwch chi, mae'n bar yn mynd ar hyd y canol, dwi wedi tynnu hwnna, so da chi'n gallu cerdded drwyddo fo rwan lly. A'r ddau yma mewn pot o'i flaen o, yng nghoed blueberries i dir hynna. A maen nhw'n dod yn ffantastig. Mae blueberries yn maen nhw'n blanhigion bach hyfryd. Maen nhw'n fel ofnadwy pan nhw'n dod i'w deiliach. Maen nhw'n bob math o wahanol liwiau gwyrdd a coch anyn nhw. Maen nhw'n tyfu'n daclus ofnadwy. Ac wrth gwrs, y peth gret amdanyn nhw, mae gen i blueberries, oedden nhw gymaint am marblis anyn nhw llynedd, ond nhw'n ffantastig. Yr unig beth ydy, mae rhaid i chi roi net dros nhw, gos os welith y deryn dyn nhw cyn chi, da chi di ta am y gwbl lot o'n un o'r lle. A dyma ni, y pwll di hwn, da ni wedi bod wrth i ochr o blaen, lle oedd y bistorta pink yn tyfu, a dyn hwn di'r pwll bywyd gwyll. Ar ei fath eto, sgyda i mond fatha leiner o fan hyn, a da chi'n sbio drosodd wedyn i'r goedlan sydd gynnau. A wedyn mae'r lle eistedd yma fan hyn, da ni'n cael weithiau, yn anamal iawn, ond da ni yn cael weithiau, tywydd poeth braf. Mae fan hyn yn lecyn ffantastig yn eistedd, herwydd mae canopi'r coed reit uchel o'ch pen chi, a mae'n hyfryd i, mae da chi'n cael chydig o awel dros fan, da chi'n gallu gwylio'r bywyd gwyll, a hefyd mae o'n le cysgodol hyfryd i dyfu. A wedyn yr hen bolyn mae fan hyn, gathon ni newid yr pyst, oedden nhw'n tynnu'r postyn o flaen y tŷ yn yr ardd fan hyn, lle oedd yr polyn letrig oedd o. Ac o'n i wedi deithio nhw, dwi isio hwnna. Ac oedd y dyn, pe dwi'n deb ag yr eisio rhywbeth, mae o'n meddwl, na, be mae hon i fyny rwan lle de. A dwi'n dweud, dwi isio hynny yn y coed. Dwi'n dweud, beth ti'n dweud? O, dwi isio pyst i wneud y lle, fel lle o'n i'n eistedd, da chi'n teimlo'n bach bod chi wedi cael eich croi fewn mewn ffordd, lle bod gennych chi rhywbeth o'ch cwmpas chi'n de, a wedyn mae'r gwynebau yma sydd wedi cael eu cerfio, wedi cael eu gosod wedyn ar y pyst yma, a mae'n gweithio yr reit llwyddiannus lle de. A dyna chi'n arall o'r pwll di hwnna. A mwy o'r... Ballerina tulips di hein, dwi wrth y modd efo'r hein hefyd. Dwi'n licio'r siap gosgeiddig sydd arnyn nhw lle. A byddai'n trio tyfu lot o'r hein. Dwi'n meddwl bod yn yr un nesaf fyd, dwi'n meddwl yn dir un oren efo yna. Mae'r clematis yma, di hwnna ond yn dod i'w lodau rwan rhyw fath eto. Diolch cweit gymaint a hyn. Eto mae yn dŵad yn ei ôl lenni hefyd lle, felly cyfuniad hyfryd, dwi'n hoff iawn o'r cyfuniad yna lle. Dal i fynd eto. Mae'r rhododendrons wedi dechrau agor. Rhain eto yn ddiffwdan ofnadwy. Gyn led a bod gennych chi bridd asid, maen nhw'n well. A bod chi hefyd yn rhoi top dressing yn flynyddol fydda i rhoi o gompost ericaceous rhyw cwmpas nhw. A bod chi'n bwydo, os da chi'n bwydo unrhyw beth fatha acers, camellias, azaleas a rhododendron, fydda i'n defnyddio, lle mae edrych, fydda i'n defnyddio bob math o bethau atyn nhw, ond fydda i'n defnyddio yn pwrpasol ar gyfer y planhigion. Mae yna fwyneb allu yn hein yn benodol ar gyfer be maen nhw i hangen y llyn de. Llyn mynd ymlaen eto. A da ni'n dal. Mae'n rhaid bod fi licio hwn. Dwi wedi rhoi lot o lyniau yn hein de. A dyma siani bach di hon. Ond di siani bach i mefon i ddim mwyach. Ond mi farwodd llynedd yn ffodus. Ond hi oedd y clerk of works. Bob man o'n i'n mynd, oedd hi yna efo fi'n sicrhau bod fi'n gweithio'n iawn llyn de. A dyn da ni'n sefyll fan hyn, dwi'n sbiad yn ni ar wylod y steps efo, da chi'n gweld ydyn. Mae gennym ni ffordd i fyny, mae hi'n sbiad i fyny am y tŷ. Mae gennym ni ffordd wedyn, dwi'n meddwl, mae gennym ni lun yn y munud efo bwa, mae gennym ni, mae hwn i fyny y tŷ. Hwn di'r alpina wrth ochr y tŷ, mae hwn yn blodau ar hyn o bryd, y clematis di hwn eto. Fyddai'n torri hwn fel dwi'n dweud, mond fy rai mi wneud lenni, mae wedi dechrau mynd i fyny i'r landar, so fy rai mi jyst dorri fo'n dol rhyw chydig. Ond fel arfer, da chi'n torri llawer o'r rheina, a maen nhw'n blodeuo rwan. Y tric efo unrhyw beth yn yr ardd, os da chi'n siŵr iawn pryd i'w dorri fo, os di'n blodeuo yn y gwanwyn yn gynnar yn y flwyddyn, peidiwch ei dorri fo nes mae o wedi blodeuo, cos os newch chi dorri nhw rwan, da chi'n mynd i gael torri eich blodau i gyd i ffwrdd llyn de. Felly daliwch yn dol. Bob peth arall, da chi'n tocio nhw'n dol yn y gwanwyn. Ond mae'r blodau'r rhain yn hyfryd yn de, mae o'n mor delicate. Ond maen nhw'n lot fwy tyff da chi feddwl, cos un o'r tywydd oer maen nhw wedi dechrau blodeuo rwan lle, so chi'n meddwl bod nhw yn mynd i flodeuo llyn de. O, dyma ni'n arall, dwi'n wrth y modd o hyn. Y llynedd oedd y tro cyntaf mi dyfu hyn, y parrot tulips ma di'r hyn. A maen nhw, wel, da chi'n gweld, yn llawn fatha parrot, a mae o'r hyn, mae gan ei lwyth o'n nhw'n dod lawr y grisiau
lle da chi'n dod lawr am y tŷ lle, a mi oedd hein yn dod i fyny yn lliw gwyn, dwi'n tyfu lot o flodau gwyn yn fanna lle, wrth bod i'n le reit dywyll ar y fath eto, neu pethau melyn, so defnyddiwch blanhigion deiliach ac yn flodau lle mae'r beth yn dod o gloiwi mewn ffordd i'r ardal lle da chi yn tyfu pethau lle ynda. Be oedd y nesa? Hwn llynedd rwan. Ia, diolch moch, mae hein jyst bethau, mae gen pawb. Llynedd rwan, dyma chi botyn nes i rwy'n. Mae hwn yn blanhigion, fysa chi'n gadael hwn allan drwy'r gia, mae hwn am yr ha, a dyna fel, yr coleus ydy'r hein. Mae hwn oedd a mamait, mae un o bobl yn licio nhw, neu dydyn nhw ddim licio. A dwi wedi bod o'r ioed, dwi'n sy'n modd efo coleus. Mae gennym ni'n y cefn, jyst oedd a gweiriach. A dyn mae'r hei, yr blodau eraill, yr blanhigion eraill yma sy'n chi, dim ond y dail sy'n chi. Chi'n cael blodau o gwbl yn y pot yma. A wedyn mae gennych chi'r deiliach melyn yma yn disgyn lawr yr ochr yma hefyd. So, dydy'n rhaid i chi gael blodau i rhywbeth edrych yn einiadol lle, mond chi gyferbynnu nhw, gyfuno nhw fe'i gilydd, mi allwch chi gael potiau falle reit diddorol. A mae hwn rhywbeth eto, mae hwn i'r le reit sych, mae hwn. Mae gennych chi'r aloe vera ma'n y cefn lle, a wedyn mae gennych chi bob math wedyn, mae'r hein i gyd, rheswm maen nhw'n tyfu mor dda mewn lle sych ydy, maen nhw'n gallu storio'r dŵr yn i dail lle, felly maen nhw'n gret, ond fysa'r hein, fysa'r hein dyn nhw fewn i'r tŷ gwydyr neu fewn i'r tŷ, mae'n dibynnu pa mor fawr, da chi wedi wneud o dros y gia, cos na nhw ddim sticio ddim math o dywydd oer o fath yn byd, a'r gwlybaniaeth mewn ffordd yn y gia, bydd o'n sefyll yn nhw, a mae hwnnw'n rhewi dyna sydd yn ei lladd nhw fwy na'r oerfel llynda. Rwan, mae hwn wedi dechrau blodeuo wsos yma. Y dog-tooth violet maen nhw'n galw hwn, neu'r erythronium. A'r rheswm ma'n cael ei alw'n dog-tooth violet, mae'r bylbiau'r hein ynddo, mae fatha y dannedd canines gyda chi ar eich ci. Hyfryd, ydych chi'n cael hwn mewn lliw melyn yma, a mae hwn wedi dechrau lledaenu gan ei o'r diwedd, ond mae'n ein hefyd un pink, a dwi'n wedi drio cael un pink, sgan i'n pink ar yna fi. Hyfryd rhyw fath o mewn coedlan. Yn naturiol fysa'n yn tyfu mewn coedlan, lle. Felly rwle sgynnach chi, efo chydig bach gysgod, maen nhw'n mynd i fod yn hapus ofnadwy. A unwaith ar ôl nhw flodeuo, fydden nhw wedyn yn marw lawr yn gyfan gwbl, fyddwch chi'n gwybod bod nhw yna. Felly maen nhw'n hyfryd adeg yma, da chi rhyw feddwl, munud mae pethau fel un yn dod i'r golwg, da chi meddwl, beth yw'r surprise heddiw lle? So mae o'n neis bod gynnach chi'r gwahanol bethau yma sydd yn dŵad ac yn mynd, cos da chi bob amser yn anghofio amdanyn nhw, tan da chi'n gweld nhw. Reit, dyma'r prosiect llynedd nes ni'n gwneud y prosiect yma. A hwn, da chi'n gweld yn y cefndir cwn facw, just about gweld lle mae'r coed, lle oedd ni'n deud lle oedd ni'n eistedd, lle mae'n gysgod. Ac yn y border mae fan hyn o flaen y shed, mi oedd hwn yn wych go iawn y lle. A wnaethon ni blannu, da ni wedi plannu hwn i gyd, ac ei flaen o i ddal y pridd yn bocs, mae'n dipyn o ochon dod lawr fan hyn. Wnaethon ni roi yr un fath eto wneud y gabions yma efo coed yn nhw i annog bywyd gwych. A wedyn mae gennym ni'r cerrig mawr yma, ac bellach ymlaen mi welwch chi hanes i'r cerrig mawr yma. Mae'n rhyfeddol, dwi'n gweud bod Steve di yn dal yma bechod. So bod i hel i bac es tro. A mae chi camellia hyfryd arall, un dwbl ydi hon. Ar ei fath eto mae hon yn tyfu yn y goedwi gynnau. Un rad iawn o'r hon eto, rhy fath o'r archfarchnad. Bob tro fydda i'n mynd i rwle, os dwi'n casau mynd i siopa, os ar wahân bod yn mynd i siopa blodau neu blanhigion. Dyn os dwi'n mynd i siopa, os dyn nhw'n gwerthu planhigion hefyd, gret, fydda i'n mi gael rhyw fynd ar hyd, mae fatha plentyn mewn siop fferins, mae rhaid i mi gael rhywbeth, a wedyn meddwl, dwi'n di roi hwn wan. Ond mae hwn yn hyfryd, a mae'r blodyn hon, mae gymaint a maint yn thawi, mae'n anferth o flodyn arni. Ond hyfryd iawn efo'r lliw gwyn neis mae'r ni lle. Dyma chi'n arall a blanhigyn yn y gwanwyn, ydy'r hamamelis ydy hwn, yr hazel, witch hazel, a mae'r blodau'r hyn, debyg i rhyw speidars bach melyn i gyd, a mae'r arogl, maen nhw'n ffantastig. Pe mae gennych chi hon, mae hon wedi plannu'n dop yr arg yna, da chi'n gweld i beth ydych chi'n dod i fewn i'r arg ych nhw, ond ydych chi sefyll wrth giat, da chi'n meddwl, be di'r arogl ffantastig na? A fel ydych chi'n dechrau yn nes, da chi'n meddwl, lle mae'r arogl yma? A mae hynny'n bwysig mewn gardd hefyd, bod gennych chi rhywbeth, mae'n arri, mae'n gymaint wahanol ardaloedd yno, da chi'n gweld bob peth drwy'r amser. Felly mae hynny'n neud i chi feddwl, dwi eisiau mynd i weld be arall sy'n yma lle.
Ond, os ys gennych chi mewn llecyn bach, neu os ys gennych chi botiau, triwch fynd am bethau efo arogl, dail diddorol, lliw dair dail, lle. A wedyn, mae beth sy'n blodeuo yn bonus yn y llyfr i, lle, ond mae'r ham y melys witch hazel yma yn hyfryd. A dyma chi'n arall hyfryd, goeden Mount Aso di enw hon, yr willow ydi hon, lle. A mae'r catkins bach yma, dydy hwn yn lun da iawn efo, ond maen nhw'n binc, fath o'r liw lipstick pink a ni mewn o'r bwyd. Mae hein mewn ffordd angen tir reit llaeth fel bob math o willows y llynda. Dydy mae'n edrych yn llawer o ddim byd pe mae ddim yn blodeuo, ond pe mae'r catkins marni, mae'n edrych yn ffantastig. Ac efo rhywbeth fel hyn, os dyn nhw wedi dod i gael mawr, fi hons gynnau hyn o bryd ddim cweit i gael mawr, mi fysach chi'n gallu defnyddio hi fel ffram i dyfu rhywbeth fatha clematis neu rhywbeth gyda'n am neddeiliach a ni'n hwyrach ymlaen ar ôl heini o'r arfod. Mae'n ddail gwyrdd yn rannu wedyn, a dydy'n edrych llawer o ddim byd. Ond mi fysach chi'n gallu rhoi clematis rhywbeth drwyddi hi, so mae gennych chi ddiddordeb wedyn bellach ymlaen yn y tymor i gadw'r diddordeb neu'n mynd, ynde. Neu'n enwedig os oes gennych chi'n lot o le, meddwl am fwy o ffyrdd i ddefnyddio planhigion llyn efo'i gilydd. Rwan, Snow in Summer, y Leucotho ydi enw hwn. A diolch yn dangos yn uchel iawn o fan hyn, lle. Ond mae hwn yn sefyll o gwmpas a 2 droedfedd o uchdwr. A mae'r blodau yma, maen nhw'n debyg i liliwen fach, ond pobl i'n llawer iawn mwy, lle. A maen nhw'n blodeuo rwan o'i hochori. Maen nhw'n cymryd chydig amser i sefydlu, a mae'r hein eto bylbiau bach ydyn nhw, neu os da chi eisiau prynu nhw rwan ar ei fath efo eirlysiau, rwan ydy'r amser i prynu nhw, yn yr gwyrdd maen nhw'n galw nhw. Mae pethau fel hyn yn tyfu'n lot fwy llwyddiannus o'i tyfu nhw pe maen nhw yn tyfu nag ydyn nhw pe da chi'n tyfu nhw o bylbiau wedi sychu, fath ydych chi'n defnyddio eich daffodils ag yn y blaen. Dydy'r hein na eirlysiau yn tyfu'n gret os da chi wedi cael nhw wedi sychu. Ond mae'n bendant wedi cael, dwi wedi plannu lot lenni yn y goedlan hefyd. Mae hon, da chi eisiau rhywfaint y gysgod, dydy'n rhaid i chi mi neith o dyfu mewn llefydd eraill hefyd, lle, ond maen nhw wrthi bodde yn y goedlan lle mae gennau'r hein lle yn ffynnu ac i dŵad rwan yn glwmpyn mawr ofnadwy. Doedd hwn mond rhyw 4 bylb dwi'n meddwl gynnau flynyddoedd yn dod o'n i mewn i sam dŵad yn llawer yn byd, ond na i jyst roed o yn y grochod iawn llawer o och lle. A mae o wedi dŵad rwan, dwi'n edrych ymlaen i weld o'n blodeuo bob blwyddyn lle, a mae o'n gwella o flwyddyn i flwyddyn. Reit, yma'n hyn, mae gennym ni yr heuchera di hwn. Dwi'n yn cofio enw hwn. Mae gennych chi'r heuchera yma, just y dail da chi'n tyfu amdano nhw. Ac wrth bod gennych chi'r lliwiau hyfryd yma yn y deiliach, diolch yn dangos yn glir iawn yn y lle yma, ond diwch chi beno, mae rwan yr esr gochdi yma yn dechrau dod i'w dail lle, a mae wedi bod yr helibors pinky yma, felly oedd y lliw mewn ffordd yn cyfer fynd yn dda fo'i gilydd lle. Ond mae hwn yn ei ddeiliach fel hyn, drwy'r flwyddyn, diolch di stopio o gwbl. A dim i gywch chi yn yr ha, rhyw glychau bach, ddigon di sylw, ddweud y gwir, am yr deiliach da chi'n dyfu fwy na dim. A mae'n domen ohonyn nhw, mae o'n deulu anferthol o blanhigion, felly a mae yna heucheras i siwtio bob math o liwiau a bob math o lecynau sydd gennych chi yn yr ar. Dwi ar goll yn hyn yma, lle dwi yma ond. O ia, yn dop. Da ni wedi mynd yn dop wan i dop yr ar. Mae'r giat, os ydych chi'n sefyll yn top, ydych chi'n sbiad i lawr o'r wrth y giat. Felly, ydych chi'n newid fod yn sbiad ar yr heucheras yn ymyl yr goeden goch yma, yr eiser yma yn fan hyn. Mae hwn yn gefn y shed, di hwn, da ni wedi gweld hynny'n barod hefyd. Dyna chi heuchera arall yma, nelwch. Mae hein yma'n hyn, pe fyddai'n neud potyn, dwi'n wedi plannu bod beth i fewn yn fanna ar hyn o bryd. Pe fyddai'n planio sydd wedi gwneud pot, fyddai'n rhoi rhyw botiau neu llenwi fo efo potiau gwag, a wedyn sefyll y planhigion da chi fel roed i edrych da chi'n hapus efo sut da chi'n gwneud o. A ydych chi'n neud rhyw fath yn eich borderi, pe da chi yn sbiod, da chi'n meddwl, o ia, na i roi hwnna i fewn y fanna, neu na i ddim. A dyn nhw'n gallu symud nhw. A dyn yn fan hyn, mae gen i'r heuchera orange marmalade, dwi'n meddwl di enw'r hwn lle. A mi fydd hein yn y pot yma drwy'r flwyddyn lle. Ac yn y cefn,
diolch yn dangos yn glir iawn, ond Pittosporum ydy hon, Silver Queen ydy'r un llwyder yma. Neith hon dyfu yn llwyn eitha seis, ond mi fedrwch chi i torri nhw lawr. Bythwyr, di ddim yn colli dail, felly mae'n rhoi diddordeb i chi, ac o'n i'n meddwl, dwi'n licio'r lliw silver yma efo lliw yr biniau sydd yn y display o gwmpas fan hyn, felly. So pnawn ma amdani fi hyn yn cael ei plannu, dwi'n meddwl. Dyna fo, wan, dwi yn gweithio ar y peth yma fan hyn. So, ar y fath oedd hi'n gweithio wedyn, so mae gen i'n llwyd o fanna. Da ni dod lawr i'r pot yn y gwylod, lle mae gen i'n Euphorbia White Swan ydy hwn. So mae hwnna'n mynd ar llwyd lawr i fan hynna, lle. A wedyn mae gen i'r oren, diolch yn dangos o dda iawn yn y llun yma. Mae gen ni y fiolas bach oren yma yn y tu blaen sydd yn cario'r lliw drwad. A mae gen ni'r Erisium wallflowers di hyn. Maen nhw'n galw nhw yn everlasting wallflowers. Ond dydyn nhw ddim dweud y gwir mor hynny. Maen nhw'n gallu gwneud rhyw flwyddyn neu ddwy, ydyn nhw'n edrych yn rhy gret ar ôl hynny. Ond maen nhw'n blodeuo am fiso'r lawer. Gyd felly rhaid bod chi yr fath eto yn torri'r hen flodau i ffwrdd, felly. A wedyn mae gen i'n... Da ni ddim mor gynterig o hynny, dwi'n yn gorau cael bat tu allan. Dwi'n trio gwneud hwn yn sef, ond dwi wedi gwneud mor stiff rwan, fi rai mi godi fo'n uwch, dwi'n hwn, fi rai di fewn, fi rai styc, gyda wedyn, dwi'n meddwl. A wedyn y llun nesaf, dwi'n meddwl, o hwn ydi Gold y Gors, ynddo. Dwi wedi bod yn mor, dwi wedi mynd dros yn Wellington, dwi'n ni'n faint o weithiau pan i'n blentyn, trio mynd i bigo'r hein, lle. A mae'r hwn yn yr ardd, neu lle sydd chi, dwi wedi creu yr ardd lyb, lle dyle bod yn dyn tyfu. Ond maen nhw'n blodau rwan, maen nhw'n edrych yn ffantastig. A dyma ni, da chi'n sbiad rwan yn dol o'r goedwig, mewn ffordd, a wedyn byddwch chi'n gweld cefn y bath yma ne, rwan ydy hwn, wrth yma dwi wedi tynnu hwn, so ydy'n lot o dyfiant yma'n hyn ar hyn o bryd, ond cefn y shed, mae to y shed wedi cael ei dyna dir, so mae'n edrych yn gymaint o'r strach, mi ddoth to y shed i ffwrdd, so da ni wedi gorfod rhoi tarpaulin a bob math o rhyw bethau ar ei hyd i lle. So, gwaith yn bob man. Euphorbia di hwn, da ni yn y goedlan ei hun. Un yn y blaen yn fan hyn, Euphorbia robiau ydy hwn. A mae hwn adeg yma'r flwyddyn, mae'r gwyrddni ffres newydd ydych chi'n gael adeg yma, does e'n curo yna fo, mae o'n ffantastig. A tu cefn iddo fo, mae gennym ni skimia, ciw green ydy hon. Mae'n eflodau, mae'n edrych yn reit wyn yn fan hyn, a mae'r blodau yn fwy lliw hufen yna fo. A mae'r arogl yn ffantastig. Dwi'n gallu sefyll wrth ymyl y pwll i oeddwn i wrthi, a aroglu hon o fanno, a ydych chi'n sôn am ta 12 troedfedd o bell o'r wrthon ni, so briliant. Ar y fath eto, hapus braf mewn cysgod. A mae hon eto yn y cysgod yn rhywun i gweld. Y gwirni yma fan hyn oedd y clysterau o'r lysiau sydd wedi gorffen rwan. A'r Photinia Red Robin ydy hwn. Fel ydych chi'n gweld, ydych chi'n cael y dail coch ifanc newydd yma, yr o'i lliw hyfryd. Ac yn y cefn y gwirni yr crinodendron wel, son i'n gynharach. Mae'n rhy gynnar yn bach ar un o bryd i weld yng Nghymru blodau. Yn dod yn ei blaenau. A da ni ddim yn dod i hwnna dal yn mynd ymlaen eto. Lle da ni mandwch? Whoops. Ie, dos ymlaen. O hynna rwan, da ni wedi gweld hynna da. Reit, dyma nhw, lwch, yr tulips yn barod i fynd, maen nhw'n dechrau cael llun a barod i fynd i'r borderi, a dyn hwn ydy'r border dwi wedi bod yn greu rwan wrth ystwytha yma. Mae'r border, welwch chi rwan o'r flaen y shed, yn anffodus bydd farwol Siani, da ni wedi phlannu hi yn ei chladdu hi yn fanna, a da ni wedi rhoi coeden i gofio amdani yn y border, fydd yn blodeuo yn ganol yr haf pan ysyn ni cholli hi bechod. A wedyn hwn y fan hyn ydy swampy. Dydy hwn ddim yn lun da iawn o Steve ym mhartner i, ond mae'r rhywbeth, mae'r ardd yma fan hyn, wrth bod o'n isel, mae'n lyb ofnadwy. Felly dwi wedi gorfod defnyddio planhigion yma fan hyn, fysa'n hapus mewn lle glyb, a da ni'n disgwyl JCB cyn bo hir i ddod i wneud gwylod yr ardd i ni gael draenio hwnnw yn well, felly mwyn i gael dreiniad gwell, a fyddwn ni wedi garfod wedyn mynd drwy bob peth dwi'n meddwl gobeithio. So mae bob peth sy'n fan hyn yn hapus bod ei traed yn lyb felly ynde.
Ymlaen eto. Da ni wedi gweld hynny Llynda. Banadl. Mae hwn yn ni, mae'r banadl yma yn ei flodau rwan lle. Y drwg ydi fo banadl, mae o'n gallu mynd yn fler, mae hwn wedi gweud di mynd yn reit fler. Ar ôl blodeuo, da chi eisiau rhoi toriad da iddyn nhw'n dol, neu be maen nhw'n neud, mae'n rhywbeth heglog, a fi gennych chi rhyw goesyn, a dim llawer o flodau arnyn nhw. Felly bob blwyddyn ar ôl i dorri, nes i wneud o llynedd, da chi'n gweld mor fler di wylod yma, ond mi fydd hwn yn cael crwcut go iawn ar ôl y flodeuo, ond mae'r arogl arnyn nhw yn ffantastig. Mae nhw'n blanhigion sydd ddim yn rhyw fyw am rhyw, mae nhw ar ei gore am o 1 i 4 blynedd, ac ar ôl hynny wedyn, mae nhw'n fath nhw'n colli plwc braidd awrach, so well i chi codi nhw a gael eu newid nhw, ond mae nhw yn werth i cael am yr arogl a y sioe o flodau da chi'n gael yn nhw. A dyma ni ar y bog a ydych chi'n gweld yr darn gwylod neu lle da ni'n disgwyl i gael y JCB, mae'r gwylod neu'n lub ofnadwy. Mae wedi cael y dec yma'n hyn llynedd hefyd. Lle. So mae lot o waith eto cario ymlaen pethau byth di darfod, ond mae o'n dŵad yn slo bach. Dyna hi yr skimmia Kew Garden yn nes ati rwan, ydych chi'n gweld lliw yn well. Lle. Biti sgynny ni ddim sniff vision yma'n hyn. Lle. A dyma hwnna'n yr un border, lle mae hi hefyd wedi gweld hwnna. Wanen, Camellia. Mae hon yma'n hyn, anamal iawn, mi gewch chi'r dail yn mynd yn felyn, a mae'r fath as chi neu fi yn dioddau lac o hiarn, dyna ydi o. Mae nhw'n cael diffyg codi hiarn i fyny o dir asid ylly. So, os da chi yn cael nhw yn effeithio fel hyn, cerwch ar rhoed iron sequestriant ydyn nhw. Da chi'n ychwanegu hwn at gan dyfrio, a'i ddyfrio fo i fewn, ac wrach chi wneud rhyw 2-4 gwaith yn ystod y tymor, ond mi fydd o'n help. Mae'r melynna, dydy o ddim yn diwella ei hun, mae'n mynd yn waith dros amser ylly, a mi fydd o'n nadu tyfiant iach ar y coedau chi. Felly mae'r un suggestions mae'n cynnwys gwrtaeth yn yma hefyd, felly mae'n mynd i help wneud y dail melyn yma ddim mynd yn dol yn wyrdd, ond mae'n mynd i nadu a rhoi tyfiant, boost i'r tyfiant i chi hefyd. Felly, os ys gennych chi felynnu ar y dail, rhowch iron sequestriant i fewn iddyn nhw. Dwi wedi dotio at y daffodils bach yma. Minnow ydi enw'r daffodil bach yma. A mae o mor fychan a delicate, ond mae'n hyfryd ynddo. A mae'r hein rwan, mae'r lleill wedi gorffen blodeuo, a mae'r hwn yn dod i'w flodau rwan, lle hyfryd iawn. Jyst mwy da ni wedi gweld hein o'r blaen yn dod, cario ymlaen. A mae hein, mae hein wrth y tŷ eto, da ni wedi gweld hynna hefyd. Sbïad lan o'r shed. Dyna fel, di roi hwnna i fyny, ring the bell if no answer, pull weeds, de. A'r hwn yn fan hyn, ranunculus ydi hwn. Di ddim wedi cael ei enwi ar o'n ôl i, brazen hussy di enwi. A mae'r gloi yn byw wrth i bod efo. Mae gennych chi'r dail hyfryd yma, a mae hwn yn marw lawr yn gyfan gwbl dros y gia, a dyn nhw'n codi fyny wedyn mae chi'r dail porffor hyfryd yma, sydd yn cyferbynnu'n gret efo'r blodau melyn llacha yma, a mae'r glynod byw fel ydych chi'n gweld wrth i bod hefo fo a'r gwenyn hefyd. Lle. Hwn di'r Camellia. O'r tŷ. Flodyn sengl ar hwn. A mae'r gwenyn wrth i bod hwn. Os ydych chi yn tyfu planhigion ar gyfer bywyd gwir, blodau sengl yn well. Felly mae'n gallu di fewn i'r canol. Dwi'n siŵr, Carol, i bod signal chi neu signal fi sy'n wan. Odych chi'n clywed fi, rhywun? Da ni'n clywed ti yn iawn Tegwen, ond mae gen i Carol o'r rhewi.
Carol, mae'ch signal chi wedi mynd yn wan iawn. Dwi'n yn gwybod os modd i chi fynd yn agosach at yr wifr. Reit, o beth dwi'n te gweld, mae Carol yn cael trafferthion i aros dani ar hyn o bryd. Cheryl, mae croeso chi siarad. Tynnwch y mute i ffwrdd. Reit, dwi'n aml bod pawb yr un peth a fi wedi colli Carol ar hyn o bryd. Wedi. Odi. Beth na i felly, gobeithio ddaw Carol nôl, ond na i wybio trwy mae rhyw 90 o luni arall, so na i trwyddo nhw'n reit syml a chyflym, o chi'n lle gweld yr ardd fendigedig sydd gyda'i, gan obeithio bydd modd i Carol ail ymuno dyn ni yn weddol fuan. Mae'n rhaid groesdoriad mor arbennig o flodau. A mae'n troi o'r blodau, mae'n anhygol yn ydy. Mi ddydest o bys ni'n cael yn ysbrydoli yn dod egwe. Fedra i'n stopio edrych efo yma, mae'n anhygol. A mae rhywbeth gwahanol yn bob llun. O patran o'r ardd gen i'n dos. Oes. A sut mae'n cofio enwau pob peth. Mae hwnna'n anhygol yn dweud hunan yn ydy. So ni feddwl bod hi'n swydd llawn amser i gadw trefn ar ardd mor fawr. A dwi'n licio yr llestri sy'n dal yr planhigion hefyd. Mae'n amrywio'n fawr o bwced i blotyn i... Lliw dwfwn yn oes. Carden fydden yna, carden fert. Bydde. Ac eto fi'n sôn am y decking, ond fel mae un planhigyn yn gallu gwneud gwaniaeth ar y decking hefyd. O, mae'n neis. Yna werth ffortiwn o planhigion yn does. Oes. A'r pethau i'w dal nhw, de. A'r ffaith mae wedi trawsnewid tirwedd fel un mae wedi gwneud mewn gwirionedd. Sawl blwyddyn mae wedi gymryd i fi ty bed? Mawr o beithio, deith Carol nôl arno. O, cha neis. O, neis da. Mae gen i lygad da i roi planhigion o fe gilydd y gwahanol maint a'r lliw a cael yr amrywiaeth mewn un pot. A cymeriadau bach difyr. Sawl man yn yna. O, bychan iawn o. Sychyn yn barod. Ie. Dwi'n dwlu ar y llun hyn. Mae'r sgwarnog yn y ffrynt a'r potiau bach ar ei ochr. Ie. Lliw, yr oren a'r pinc mae eto fel o wedi sôn sy'n anhygol fel mae'r ddau liw mynd mor dda a'i gilydd. O, neis. A'r grig wedyn wedi dod mewn. O ie. Mae gen i gannoedd o'n nhw, does? Cannoedd? O, a sioe. Mae Carol ar y ffôn. Darwch ar fod i. Ys hain i ddweud. Siwr i chi Carol fach, i ni gyd yn gwrando arno chi. Reit, ar y sgrin i rwan, mae'n dweud, please wait for the whole staff is meeting. A da ni yn y meeting yn barod yna. Beth ni'n neud nawr, Carol, i ni mynd mlaen trwy'r lluniau. Mae pawb yn clywed chi ar yn ffôn i nawr os ni hynny'n iawn. I ni'n gwibio mlaen trwy'r lluniau. Mae pawb yn edmygu yr hyn sydd gyda chi yn yr ardd os ni hynny'n iawn. Reit, angon. So, os na i fynd i'r lluniau nes i yrru, ni ddyle fo fi'n gallu gweld beth ydych chi'n siarad, oes e? Dylech i ni ar 145 ar hyn o bryd. Hang on, ni sy'n diolch i mam.
I ni gyda'r y person sy'n gorwedd yn yr ardd, wel dyna mae'n edrych, mae'r gwyneb a mae porfa mwyaf bendigedig yn dod mas o'r wyneb. Hang on, right, so mae gen i. A'r mwsog o amgylch. A wedyn mae'ch shed chi'n dilyn efo'r galon arni. Mae'r dyn yn yr un... Dyna chi, na ffindio'r tipio'r un yna. Tipio yna, yn ffindio'r yna, i bod cadarnhad, sy'n o fod. Newn ni mlaen ychydig te, Carol, newn ni mlaen yn araf bach, ond y person sydd gyda fi ar hyn o bryd wedi'n eich shed chi efo'r galon hyfryd a'r potio i'w blaen nhw. Ie, mae'r person yna, mae hwnna i gyd wedi gwneud o'r rybys o gyda ni'n yr ardd. Na. Wrth y top, ynddi. A dyn cyn i chi gychwyn hel, cyn i ni ddechrau hel y stwff at ei gilydd. Dyma'r dyn wedi dweud, a beth ti'n gwneud efo hwnna? Diolch moch, mae'n jyst helpu ni gael hwn i lawr. Nath ni greu y siap efo hen frics a fath i gyd. A wedyn, oedd mae jyst, da ni wedi greu yma ffordd a mae wedi agor a mae wedi tyfu a mae wedi ffynnu a mae o'n dod ni fel mae'n edrych fwy fel pethau nes i brynu fatha yr gwyneb felly ynde, sy'n bod i ddangos be oedd y beth arno fo sy'n dweud, i gael gweld y wyneb sydd yn y dydyn. Wedyn ni'n mynd mlaen i'r shed wedyn, a wedyn yr ci bach eto yn yr ardd yn ganol yr holl blodau oren a pinc mwy a bendigedig ar y lawnt. O ia, yr nasturtions ydy'r hynny. Felly mae'n yn hawdd ofnadwy, mae'n cyfri lot o nasturtions o gwmpas yr ardd yn bob man lle, a mae'r haden yn hadu unen yna yn hawdd ofnadwy lle. Felly, byddai'n mynd potio hyn ar hau nhw ddim mwyaf, so ddim yn gadw nhw. A mae'n gres beth ych isio cael displed a hefyd roedd nhw'n gwmpas eich planhigion eraill sy'n de, fel mae gynnau ar y coed llysiau falle fanna lle a ffrwydau. Mae'n help wedi ni annog, so gyda chi bethau eraill yn dod i'r ardd. I nadw nhw a ffeindio ar y planhigion eraill chi, fatha 3D ac yn y blaen lle, ynddo? A wedyn ni'n symud mlaen wedyn, fi wedi symud i'r blodau bach coch. Chi gyda ni ar y lluniau nawr, blodau bach coch hyfryd? Na, dwi jyst yn meddwl, pan mae fe gael agor, dwi wedi downloadio'r link oedd mae'n cael agor hwn hefyd i mi. O, nefo. Na i symud ymlaen felly i'r criw bach sydd gyda ni nawr. Mae nifer wedi gorfod gadael, ond newn ni fynd trwyddo'r lluniau, so mae'r lluniau mor fendigedig. Iawn, yna i dria. Yn un ar ych eich gwybod beth sy'n digwydd. I ni wedi rhyfeddu at faint o flodau sydd gyda chi yn yr ardd. I ni jyst yn meddwl bod yna ganodd o flodau gyda chi mewn gwirionedd, Carol. O, mawr, dwi'n mynd i deitha chi faint. Mae wedi gostio gyd, ond wedi dweud yn ei hefyd, dwi bob blwyddyn yn tyfu lot o bethau'n hyn, ac erbyn rwan, dwi'n plannu bethau mor agos at ei gilydd. Felly bod e'n chwyn yn gwybod, dwi'n lot o waith chwyn yn yr ardd yma. Dwi'n plannu o beth o reit agos at ei gilydd, a dwi'n dechrau'r flwyddyn bob blwyddyn. Byddai yn mowtio yn dda er mwyn rhoi bwyd i'r tir, a wedyn bod nhw'n cael ffyniant hefyd, sydd yn help mawr i bob dim. A hefyd, ydych chi'n cadw gwybaniaeth i fewn os bod ni dywyd sych bod yn glynau wedyn. Dyn ni'n licor gwynebau'r dynion yn tyfnu tafodau yn y wal hefyd. Dwi'n mynd gwybod ble chi'n cael gafel yn rhai o'r delweddau, ond maen nhw'n ddifyr iawn. Dyn nhw'n self-portrait, sy'n bod nhw'n debyg. Tegwen, newch chi ofyn iddi, ydy ddi'n tyfu'r rhosod o gwbl? Do. Odi, mae Carol yn tyfu'r rhosod. Welon ni'r rhai rhosod yn gynharach yn dod fe'r rhai yn yr ardd, ond dim gymaint a hynny o rhosod i ddim ddangos eto, oes na? Na, dim yn dweud, ond os gen i nhw gwestiwn penodol am rhosod, Wel, dwi'n cael problem y sawl blwyddyn gyda black spot. O, reit, ia. Wel, rwan di'r amser i ddechrau
dechrau mynd i ymrafel ar hwnnw. Felly, da chi'n gweld y tyfiant yn dechrau, bod chi'n cael y chwistred, a fedrwch chi'n beth gwared yna o heb chwistred. Virus ydy'n Blackstone. A mae o'n byw yn y pryd yn aml iawn, ac yn y deiliau sydd yn disgyn o ddar o'r coed chi. Felly, os ydych chi wedi gael o blaen, dwi'n siŵr bod chi'n clirio yr hen deiliau chi gyd o'na. A hefyd, os fedrwch chi, clirio rhywfaint o'r pridd o'i cwmpas ar ei pridd fred. Hefyd mae'r sbôn bach ma'n byw yn y pridd dros y glia. Minim yn y gwybaniaeth a'r tywydd yn dechrau cnesu, ma'n ymwneud o dyma ni gret, dwi'n ni dod allan eto ac ail hintio'r goeden lle. A wedyn, os chi'n sbreio fel mae'r dail yn dechrau dod allan, a fydd chi'n neud mewn ffordd drwy gydol y tyfiant tymor tyfu, a wedyn mae hynny'n mynd i leihau. Newch chi'n cael gwared yn efo gwbl, ond mae'n mynd i leihau y broblem, ac o bosib fydd nesaf, fydd chi'n lot bai ohono fo. Mae o'n gallu bod yn dilgroed as a 2 flynedd i chi allu cael gwared yn efo, ond mae o'n rhywbeth sydd yn rhan fwyaf o erw yn tyfu hollol chi, ond os oes gennych chi, mae rhaid i chi gadelio o gynnar yn y tymor tyfu, cyn mae wedi gallu cael amser i sefydlu lle ynda. O, diolch yn lawr, diolch. Ni'n edrych nawr ar y bysedd y cwn gwyn. A ni'n symud... O ia, lliw hyfryd ar hyn, ac oedd wrth y modd efo'r ei gwyd. Bod nhw'n deud bod nhw'n dod yn dod o blwyddyn, y ffordd maen nhw'n dod yn dod o blwyddyn, di maen nhw'n hau i hynny, felly, y planhigio maen nhw'n deud chi, ond di maen nhw'n perennial. Perennial ydyn nhw'n dod yn dod wrth bod nhw'n hau i hynny, a maen nhw'n cymryd blwyddyn mewn ffordd i dyfu, a wedyn yn yr ail flwyddyn maen nhw'n floddio i chi. Gwych. A chymod, mae ydych chi gylch bren, mae nifer ohonyn ni wedi edmygu fel y cylch bren, mae'n edrych bron fel rhwod olwyn dŵr. Mae hwnnw'n braf iawn i weld yn yr ardd. Yr moon gate ydi hwnna, prynu hi fel pit nes i, ar ôl i cael y beach trees na falu'r darn o'r ardd yn gwbl. Ond i'n meddwl, dwi isio, ac ar rhywbeth o bwau fynd drwy fo, ond dwi'n eisiau metal, dwi eisiau rhywbeth bach wahanol. A wedyn nes i sbiad ar y we, a nes i ffeindio un o'n kits, do ddim yn ofnadwy o ddryd. A wedyn i farni eisiau hi, mae gennau rwan dwi'n dechrau tyfu'r hosyn drosti hi, a mae gennau gymryd sydd yn ddiwedd. Ond dwi'n eisiau tyfu gormod, dwi'n eisiau chi gael i weld yr bwa pren y ffynda. Hyfryd. A wedyn ni wedi cyrraedd nawr, Carol, yr garreg fawr. Reit, so da chi wedi gweld yn llun yn llaw i, mae'n carreg bach yn dangos y pryd i ddechrau fo, Oes. Wel, nes i feddwl, oedd hon yn dal y peiriant torri gwair o hyn ac yna. O, dwi wedi coffi fein, a'i goffi hon hefyd. A dwi nes i goffi hon, dwi eisiau bach yn fwy, a dwi wedi bancio amdani. A dwi oedd yn hartnar i goffi. Beth ti'n neud yma ne? A fi'n yngwyniad dweud, di faru'n innau fod wedi cychwyn. A dwi'n dweud, beth ti'n neud ti dyma me fe? A dwi'n wrth gwrs, pryd nes ni ddechrau, ni o haithon ni hon, a dwi'n gynnu ni'n byd, a dwi'n cyfnod clo ydi. O gynnu ni'n byd i'w chodi hi, ddim fath o gyfarpar. Felly o'n mynd yn dol i'r Stone Age go iawn i trio syni hi onedd o bod math o'r windshield ar o bolion. A mi gyffyn ni onedd diwedd, a da ni wedi gosod hi. A dwi wedi cael warning, ond wedi di gedi hefyd, gath iddyn nhw wir ddew. Fi newydd angos eich llun chi yn y welis pink y gorwedd yn y twll. Ia, ond ffrind o'n dweud, quick, cos mi eisiau dweud ar yn gwecwyr. Quick, chichian brif iawn ar ei penni. Dwi'n ma'n dweud, ia, do'n lleihau lot o'n broblemau fi, dwi'n mynd i neud. Ac o'n amrywedd. Ac erbyn hyn, i chi wedi defnyddio'r garreg yn yr ardd yn ydych chi? Do, mae di mynd i fyny rwan o flaen y ffordd, felly dwi'n chi, mi oedden ni wedi cael ei siannu, a dwi'n mae'r ddau maen mowr, carreg, a un o'r heini ydy hon, ond dwi'n wedi gorfod bod hi fyny yr ardd. Dwi'n byd yn hawdd o fan hyn. Felly, ni'n gwybio trwy weddill y lluniau nawr, mae'r weekend llun bach ar ôl dyn ni, so ni jyst yn mynd trwyddo'r rhain yn gyflym wedyn. Efo. Bod pawb yn medru gweld, wel, mae'r amrywiaeth yn anhygol, Carol, na gyd fedra i weid, i ni jyst yn edmygu. Ac i ni lico'r holl greaduriad bach sy'n gyda chi. Dwi'n mynd i lot o siopau blodau, dwi'n wedi cael gymaint o luniau difyr o gymeriadau bach, rhyw gremlin bach sy'n ni fan hyn yn eistedd o dan y tŵlip yn aml.
O ie, na fo, ie. Wel, byddai'n edrych allan amdano, dwi'n meddwl, efo ngar fi, gobeithio wrach nhw dro, os ydy gennau connections gwed, byddwn ni'n gallu cael Zoom meeting go iawn i fynd ar ôl yr ar hyn o bryd, ydyn ni'n cael cyfarfod o'ch chi'n trin, ond mae gennau wahanol lecynnau bob man, a mae gennau wahanol beth yn eisiau chwestiwn bob man, dwi'n meddwl yn bwysig bod chi'n mwynhau, a dwi'n bwysig beth ydyn chi'n eich gardd, dwi'n felly bod chi'n hapus o, dwi'n bwysig o'n ei barod y feddwl, dwi eisiau, yn hymeriad i dwi'n reid chwestiwn sydd, so mae o'n rhan o'n hymeriad i gael o beth o'n gwmpas i sydd, a codi gwen a both sy'n dod yma sydd yn bwysig i mi. A dwi'n mwynhau, a dyna sy'n bwysig, bod chi'n mwynhau, os ydych chi bot, cotiau, plot bach, neu gardd fawr lle. Dwi'n beth ydych chi'n hapus, dwi'n bwysig be mae'n neb arall yn feddwl. Na, a chi'n bod y prif bach coch o'ch chi wedi sôn amdano, ni wedi stopio i ddangos llun y prif bach coch. Hwne di'r lily beetle. So, os welwch chi hynna, maen nhw'n hen gyda'r bach. Maen nhw, os ywch chi dwtiad yr lily, maen nhw'n neud tyllau yn y ddau yn dychwyn yma, a mi welwch chi nhw, maen nhw'n llach ar oren, ynddo. Munud dwtiwch chi nhw, maen nhw'n llichau hynna'n ar y llawr, a maen nhw'n troi hynna'n pen i weired. Felly, byddwch chi'n gweld nhw, maen nhw'n dydwy wyau, a maen nhw'n afiach o bethau, maen nhw'n rhoi hynny yn tail i hynny, felly dyna di wedi dita nhw. Felly, ffordd i gael gwared, ydych gael chwistre ar y cyfer nhw, mae'n deud red lily beetle arnyn nhw, neu bod chi'n digon y ffwrdd os fedrwch chi cael gafel yn nhw, dyna'r broblem. Cael gafel yn nhw a cael gwared yn nhw. Maen nhw'n hen nasties bach go iawn. Artillery. Nawr, tynnu ni mlaen i ddiwedd y lluniau nawr. Na, ni diwedd yr sioe sleidiau. Dalwch arno. Chi'n gweld pwy mor... Stop share. Nawr te, dyna ni. Os na gwestiynau, mae yna griw reit da yn dal efo ni fan hyn, Carol, os rhywun a cwestiwn fyddech chi'n hoffi i gofyn. Dwi rioed wedi gwneud y fel hyn o blaen bod y siaradrau gwadd ar ffôn a bod ar sŵr hwnna fi. Mae tro cyntaf i bopeth. Yn wedi gyda chi delio efo fi. Dwi'n cofio yn ei rhaglen Sian Coffi rwy'n yma, ond ei fod i wneud o dros y ffôn ynddo, a nad nhw'n holli ni, a dyna dwi'n dweud, paid y poeni fydd fi, dwi'n chi allan i'r car, roedd yn ladio ar yn y car, a dwi'n ni gyda'i ffôn hwn, yn siarad o fi dros y ffôn. Mae yna sawl ffordd o cael wyli i weli. Felly, os rhywun y cwestiwn fyddech chi'n hoffi gofyn i Carol? Ni gyd wedi cael addysg ar ithron. Os mae iPad Kathleen yn wafio, so os dewch chi ddad fideo Kathleen. Pan mae gennych chi botyn go fawr eisiau lenwi, ydych chi'n lenwi o'n gyfan gwbl efo compost tas gennych chi rhywbeth heunan o rhywbeth arall yn y gwaelod, Carol? Da iawn chi am ofyn hyn. Da chi'n gwybod rwan, yn oes wedi o'r amser clo yma, da ni gyd wedi cael bob math o rhywbeth teulu. A mae'r rhan fwyaf yn o'n llawn o polystyrene yn dydyn. Dyna chi ffordd ffantastig o recyclo polystyrene. So bod chi'n rhoi o yn y gwaelod, mae o'n helpu hefyd i fod dreiniad. So fedrwch chi lenwi fo, fedrwch chi allu hanner nhw fo neu fwy efo cerrig, rhywbeth gyda chi. Neu, os ydych chi'n ethol y sairi, mae hynny'n gres hefyd. A wedyn i lenwi fo efo compost. So, ia, lenwi fo efo unrhyw beth ydych chi'n gallu gwared arno fo. Sydd ddim yn gynnewidio planhigion chi wrth gwrs ynddo. Ond oedd e'n rhywbeth polystyrene, yn rhywbeth yn ffos mowr. O, ydych chi wedyn eisiau symud o, mae lot haws i symud o, mae o'n rhaid ysgam ynddo. So, ia. Hanner lenni fod yn da. Felly, polystyrene ar y gwaelod ferched, wedyn ychydig o greian y gerrig, a wedyn y compost. Diolch yn fawr. Cwestiwn arall gyda rhywun? Fedra i argymell rhywbeth fel ground cover, sydd ddim eisiau lot o sylw, ond bod o hefyd yn cuddio rhyw... Mae gennau lechwedd tu ôl i'r tŷ, a dydy mae'n hawdd dringo nhw i blannu dim byd, ond rhywbeth fysa'n cuddio yr wyneb lechweddog yma wedyn. Mae yn ffantastig. Da chi'n cael y dail, maen nhw'n feithwyr, ydych chi'n gael ei gwahanol faint
Efo dau o man, a mae'r blodau yn llai. Dwi'n cael finca efo dau o reit fawr yn efo. Maen nhw'n wyrdd, a mi ydych chi gael efo wyrdd a melyn arnyn nhw, a blodau porffor arnyn nhw. Ond mi ydych chi gael ei llai hefyd, mae hynny'n ydych fwy delicate felly, a mae'r blodau yn fwy delicate, ydych chi'n cael hynny mewn lliwiau o glas, porffor, gwyn. Mi ydych chi hefyd gael hwnnw efo dau o gris arno fo. Felly mae'r dau ar hwnnw yn edrych yn neud, sydd yn fyddi ddim yn ei blodau. Beth yw'r enw eto, please? Finca. V-I-N-C-A. Finca. Oce, diolch yn fawr. Gwych. Oes cwestiwn arall gyda rhywun? Dros y geia fe gwmpodd coeden blwms gyda fi'n fawr hen. Ni wedi torri ddi lam a mae wood chip gyda fi nawr. A bydde rhoi wood chip ar yr ardd yn rhywle rownd y blodau yn ddrwg i'r planhigion. Mae'n gret, jyst ddefnyddio chi. Dydy o'n mynd i, efo wood chip, eich bod chi'n brynu, mae o'n torri lawr a mae o'n ffordd yn ychwanegu i'r pigw dros gyfnod, felly. Ond mae'n ei ddweud peth efo wood chip y gynnwch chi adre. Dwi'n beth er bod gynnwch chi ddim clefyd yn y wood chip. Os ydych rhywbeth wedi marw efo rhywbeth o clefyd efo chi wedi gwneud o'n wood chip, fyswn ni ddim yn ychwanegu fo. Ond os ydych chi dod lawr o'n hon efo'r gwyn, a ydych chi wedi gwneud o'n wood chip, Cos mae wood chip yn de, mae o, ydych ni rwan, os ydych chi'n dweud ar y borderi lenni, bwyd i'r borderi gyntaf efo rhywbeth o peleti, tail i eir, neu grom o rhywbeth. Dyna ydych chi'n defnyddio fel gwrthau. Wedyn, coed y wood chip ar ei fewn, cos mae hwnnw wedyn yn gallu chwyn dyfu, a hefyd ond i gallu gwlfaniad i fewn. A mae o'n gallu edrych yn mwy deniadol hefyd wrth bod y wyneb yr un un lliw hefyd lle o dan y planhigion chi. A dyn dros gyfnod, mi'n mis o dorri lawr, mi'n mis y prynu gwyn ar falle dyrnu fel lawr i'r pryd. Felly mae o'n gwella ansawdd eich bryd chi hefyd. So bendant defnyddio fo. Diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch yn fawr. Oes na unrhyw gwestiwn arall gyda ni? Mae Carol wedi ateb y cwestiwn o gynna i am yr hostas. Gwych. Diolch Morfydd am hynna. Ond dwi'n cydweld efo i am yr hiwcas, dwi'n modd o'r gwahanol liwiau ac yn gallu chwalu nhw a'i symud nhw o gwmpas a bydde felly. A dwi'n cydweld efo i hefyd, efo'r chwyn, ysdech chi'n plannu digon o bethau, dos am lle i chwyn dyfu. Ia, yn hollol. Dyna di'n esgus i am brynu lot o blanciau na i. Wel, Carol fach, dwi'n yn gwybod lle mae dechrau diolch i chi mewn gwirionedd. Mae wedi bod yn sesiwn orig ddifyr iawn. Yn sicr dwi wedi dysgu lot heddi, ond dwi wedi cael darlun yn yngwyneb nawr o chi'n cael y car yn barod i dynnu'r clemeitis. A'r drobar dwi yn gwybod cysgo fe. Dwi yn meddwl bod Steve yn berson amyneddgar iawn. A dwi'n edmygu fe'n fawr bod chi'n galw fe'n swampy, dwi yn y ge. A pnawn yma, dwi'n mynd i wneud rhywbeth, ac mae gen i hen arlleg yn y tîm, felly dwi yn mynd i roi'r garlleg i ferwi mewn dŵr ac roi allan, ac mae gen i swp o falwod yn bwyta'r lle yn barod, a maen nhw wedi dod yn gynnar iawn lenni. Do'n i erioed wedi clywed am nawr blaen, felly mae hwnna'n top tip. A mi fedrwch chi'n gadw fo un ydych chi'n frysto, fydd o gadw mewn potel blastig chi hefyd, pan ydych chi'n barod i ddefnyddio fo sy'n dda. Gwych. Ond mae rhaid chi ail i roed o, dydy am rhywbeth un fix, mae rhaid chi ail i roed o, ond mae o'n ffordd organig o gael gwared o honno. A hefyd, yn ffordd o nyddio pethau sy'n chi'n y castell barod sy'n dda. Wrth gwrs, a pan byddai'n cerdded rown y ganolfan hamdden, os byddwch chi'n clywed i gweud wrth yn hunan, parrot, tulip, white swan, snow in summer, byddwch chi'n gwybod beth sy'n bod tegwedd wedi cael ei ysbrydoli'n fawr bore yma ac fynd i chwilio am y bethau yma. Felly, diolch o galon i chi, Carol, i'n wir yn gwerthfawrogi. Mae pawb fan hyn, mae negeseuon hyfryd wedi cael ei rhoi, pawb wedi dysgu llawer, a beth na i, Carol, na i gopio'r negeseuon a wneud siŵr bod chi'n cael copi ohonyn nhw. Felly, os oes rhywun yn moyn rhoi rhywbeth yn chat, mae croeso cynnes i chi wneud, na'n siŵr bod Carol yn cael y negeseuon ar ddiwedd yr sgwrs yma. Ond wirioneddol, diolch o galon i chi, Carol, ni wir wedi mwynhau. Mae awr a hanner wedi diflannu yn eich cwmni chi, a mae wedi bod yn braf iawn. Dwi'n siŵr bydd pawb a bysedd gwyrdd erbyn diwedd y dydd heddi, fi'n gweld pawb yn mynd allan i'r ardd. A diolch. Stori am chi a stori
am yr lack of technical experience yma. Dim problem o gwbl. Gyda'n gilydd i ni wedi gallu creu gwerthiad yn gallu gael sesiwn fach. Felly na, diolch. Croeso unrhyw'n aros mlaen i gael sgwrs os ych chi'n dymuno wneud, ond yn y cyfamser, Carol, diolch o galon i chi. A sawl blwyddyn i chi wedi bod wrthi wneud yr ardd? Dyna oedd un o'r cwestiynau dwi ddim wedi gofyn. Sawl blwyddyn? O'n i'n symud yma yn, be oedd i dweud, 96, ond am y blynyddoedd cyntaf bod o'n i byw yn hun, felly da ni wedi gwneud y gwylod o gwbl, mae'n eitha 12 mlynedd, so wedi cychwyn, ond wedi gwneud y gar top, a wedi gwneud nhw'n hun. Ond y 12 mlynedd sy'n wedi cychwyn y gwylod, a fel ydych chi'n gweld o'r lluniau, da ni dal weithio ar y barn gwylod, a gobeithio lenni os gwyn ni am tro cyntaf rioed y JCB. Mae bobl yn deud o hyd, mae Carol yn hawl iawn i'r plesio. Da ni'n deithio gyda chi JCB, neu bod gyda chi dwmpas mawr o brif da, neu hen dail wedi cydru, mae yn un nefoedd. Wel, ta i ddychmygu chi ar y JCB, dwi'n credu bod neb arall yn cael cyfle i fynd arno fo, felly gobeithio gewch chi lot fawr o hwyl, Carol, gyda'r Garddio yn yr haf. A wir wedi gwerthfawrogi eich cymryd chi heddiw.